Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын баргытын, үөрүү кыыма үүммүт күннүн сүрэх айа сандаардан үтүө сарсыарданан күндү саха телевидениетин көрөөччүлэрэ бу куоргатыгар саҥа күнүнэн саҥа сарсыарданан истинник эҕэрдэлиибин. Саха телевидениетигэр үгэс курдук сарсыардааҥы саҥа күн биэрии үлэтин саҕалыыр. Чэмэлии тыкпыт чэбдик тыыннаах чэппиэр күн ассыырда Роман Алексеев бүгүн ассыырда хиэханан үлэлиибин. Күндү көрөөччүлэрбит, эдэрдиин эмэнниин бүгүн ассыырда өрүү буоларын курдук саха телевидениетин кытта саҥа күҥҥүтүн тэҥҥэ саҕалаан, үлэҕэ үөрэххэ барыах иннигэр биһини кытта бииргэ буолуҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүҥҥү күҥүтүгэр табыллыыны, ситиһиини, уонна биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Онон эскөтүн эһиги туган бите этиилээх, хонуннаах буолларгыт WhatsApp-ытыгар суруйаарыҥ аҕыс 94 279 22 62 диэн нүмерге. Бүгүн оттон чэппиэр диэтим олунньу 16 күнэ. Үгэс курдук сарсыардаттан биһиги эһиэхэ бүгүҥҥү күн дьыл туругун кэпсиибит сырдатабыт. Биһиги күммүт дьылбыт туругун спонсора Августин маҕаһыын. Саха сирин күнү дьылы кэтээн көрөр киин сайт хасырда 6 часка бүгүн иһитинэрэр. Киин улуустарга температура төрдөн 1 төрдөн 4 күнүһүн сүрбэ 5 35 буолуоҕа. Илин температура хасырда төрдөн төрдөн ағыз күнүһүн 31 37. Соҕуруу улуустарга температура хасырда хүрбэ 1 сүрбэ 5 күнүһүн 17. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура хасырда 32 36 күнүһүн 19 сүрбэ 6 буолуоҕа. Өлүөнэ алын тардыытынан температура хасырда төрдөн күнүһүн 31 33. Арҕаа улуустарга хасырда хүрбэ 2 хүрбэ 4 күнүһүн 16 17. Халыма Индигиир улуустарыгар температура хасырда 33 төрдөн 9 күнүһүн 33 39. Дьааҥыга хасырда төрдөн 5 төрдөн 9 күнүһүн 37 төрдөн 1. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура хасырда хүрбэ 5 32 күнүһүн сүрбэ 5 сүрбэ 9 градус тымныы буолуоҕа. Дьокуускай куоракка хасырда 6 чааска температура төрдөн 1 градус тымныы, салгын баттаҕына 766 миллиметрге тэҥ күн устата куораппытыгар уларыйа сылдьар тыаллаах күнүһүн 30-32 градус тымныы буолара күүтүллэр. Толстые, теплые и стройнят. Скидки до 50% на пуховики в магазинах «Августин» и «Альфред Мюллер». «Августин». Зима в комфорте. Августин маҕаһыыҥҥа олунньу ый бүтүөр диэри 30 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтиилэр буолаллар. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги бу чэпчэтиинэн туһаныҥ диэн ыҥырабыт. Пуховиктарга 50 бырыһыаҥҥа тиийэ чэпчэтии. Эһигини Дьокуускай куоракка Дзержинскэй уулусса 30 нүөмэрдээх дьиэтигэр уонна Вектор атыы-эргиэн киинин иккис этээһигэр Августин маҕаһыыҥҥа күүтэллэр, кэтэһэллэр. Өрөспүүбүлүкэ сонуннарын информационнай улуус үлэһиттэрэ кэпсииллэр, ону билигин кинилэргэ тылы биэрэбит. Көрүөххэйиҥ өрөспүүбүлүкэ сонуннара. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, салгыы сонуннар сарсыардааҥы таһаарыытын көрөҕүт биэриини Алексей Семенов ыытабын үтүө сарсыарданнан. Тимир суолунан айанныырга билиэти интернетинэн атыылаһаллара икки төгүл улаатта. Ол курдук дьиэттэн олорон эрэ баҕалаах хайысхаларыгар күнүн дьылын ыйан туран тута билиэттэри атыылаһаллара үксээн иһэр. Бииринэн бириэмэни бараабаттар иккиһинэн табыгастаах. Холобур 2022 сылга интернет көмөтүнэн 228 тыһыынчаттан тахса билиэт атыыламмыт. Сүрүннээн пассажирдар айан иһин төлөбүрү РЖД сайтыттан ылаллар эбит. Ону сэргэ 2021 сылтан туора атын порталлартан билиэти атыылаһар кыах эмиэ үөскээтэ. Тохсунньу ый түмүгүнэн номнуо 22 тыһыынча кэриҥэ билиэт куйаар ситиминэн атыыга барда. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар ыаллыы сытар Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгиттэн 5 киһилээх делегация опыт атастаһан бардылар. Майаҕа Түмэн общественнай киин арыллыаҕыттан нэһилиэккэ баар түөлбэ түмсүүлэри мунньан дьол түһүлгэтин киинигэр үлэлииллэр хамныыллар. Санатан эттэххэ Мария Лукина Майаҕа 93 сыллаахха бастакы Алгыс общественнай түмсүүнү тэрийиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри 45 түмсүү, 21 түөлбэ үлэлии турар. Түмсүү кыттыылаахтара араас хайысхаларынан дьарыктаналлар, күрэхтэргэ улуустарын аатын ааттаталлар, граннарга кытталлар, нэһилиэк сайдыытыгар үлэлииллэр. Ыалдьыттыы тиийбит Суотту нэһилиэгин делегацията нэһилиэк түмсүүлэрин кытта сиһилии билсэн, опыт атастаһан тарҕастылар. Майа нэһилиэгэр 2023 сыл аҕа сылынан биллэриллибит эбит. Ол курдук биһиэхэ Суотту нэһилиэгэр эмиэ аҕа сылын биллэрбиппит 2023 сылы. Оннуттан бу аҕа хамсааһынын аҕа сүбэтин Суотту нэһилиэгэр сэргэхситэн, саҥа тыын кинилэрэн эбии дьону, эр дьону мунньан, бу эр дьон сыалын, оруолун бу бэйэтин семьятыгар, дьиэтин кэргэнигэр оруолун улаатыннараары бу сылтан тэрийбиппит. Ол иһин бу хайдах үлэлии олороллорун билсээри, онон кэнэҕэски өттүгэр эмиэ баҕар мантан саас эмиэ былааннарга ылан олоробут. Бу уопсай биир мероприятиелэри бу сыл чэрчитинэн оҥоро тэрийиэхпит диэммит. Дьокуускайга уон түөрттэриттэн уһатталарыгар диэри саастаах оҕолорго республикатааҕы реабилитационнай киин базата үлэлиир. Саха сиригэр маннык салаа бастакытын үлэлээн саҕалаата. Барыта 10 миэстэҕэ суоттаммыт саҥа кииҥҥэ оҕолор уонна төрөппүттэр олороллоругар условия барыта тэрилиннэ. Билигин кииҥҥэ түөрт эрдэҕэс оҕо баар. Кинилэри уйулҕа педагогтара көрөллөр-истэллэр. Ону таһынан күннээҕи олоххо үлэ түбүктэригэр ис кыахтарын арыйаллар. Биһиги кииммит методическай салаатын опыттаах специалистара салалтатынан оҥоһуллубут ментальнай киһилээх оҕолорго олоххо бэлэмнээх буоларга арыаллаан үөрэтэр программа буолар. Бу программа сүрүн сыала оҕо бэйэни көрүнэргэ үөрэниэхтээх. Бу программа түөрт бөлөхтөн турар. Социально-средовой, социально-бытовой, социально-коммуникативный уонна досуговай программалар киирэллэр. Муус устар эдэр ыччат фестивалын чэрчитинэн республикаҕа бастыҥ эдэр ыччат улууһун уонна куорат уокуругун күрэҕин биллэрдилэр. Күрэх олунньу 14 күнтэн кулун тутар аҕыс күнүгэр диэри ыытыллыаҕа, финал кулун тутар 11 сүүрбэкки күннэригэр диэри буолуоҕа. Ол курдук кыттааччылар мини-фестиваль ыытыахтара, кыайыылаахтар кулун тутар 25 күнүгэр Дьокуускай куоракка муус устар тэрээһин түмүктэниитигэр наҕараадалыахтара. Итиэннэ бу сылга аан бастакытын «Движение первых» диэн дойду оҕолорун уонна эдэр ыччатын хамсааһынын слета ыытыллыа. Манна 36 улуустан уонна куорат уокуруттан кыттыахтара. Фестиваль 12 тематическай хайысхаларынан хайдыаҕа. Эко-лидер, дипломатия, стартуй к бизнесу, двигайся и достигай, создавай и воплощай, мир цифровизации, играй и создавай, расскажи о главном, воплощай и вдохновляй поколение профи, перспектива познания уонна твори добро диэн тректэр күүтэллэр. Бу чааска сонуммут итинник тылы салгыы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Саҥа күн ыытааччыларыгар биллэн турар махтаммытыгар Алексей Семеновка махтанабыт. Оттон күндү көрөөччүлэр бүгүн биһиги биэриибитигэр кимнээх кэлэн ыалдьыттыахтары бэрт кылгастык эһиэхэ сэгэтэн кэпсиибин. Аҕа маастаахтарга дьиэтээҕи санаторий туһунан бүгүн биһиги кэпсиэхпит. Ону тэҥэ бу Муоматтан биһиэхэ анаан-минээн бу Дьокуускай куоракка тэрээһиҥҥэ табаһыттар кэлэ сылдьаллар. Онон кинилэр бүгүн биһиэхэ кэлэн эмиэ бу Аралчымҥа үлэ сынньалаҥ лааҕырын сүрүбэ сылын туһунан кэпсиэхтэрэ, сырдатыахтара. Ону тэҥэ бүгүн күөн туттабын сахабынан диэн Хэмэн Рупов 95 сылыгар аналлаах Саха театрыгар тэрээһин буолара турар. Ол туһунан кэпсиэхтэрэ, ипсиэхтэрэ. Уонна Бүлүүтээҕи педагогическай профессиональнай колледж иһинэн үлэлиир Айылгы ырыа үҥкүү ансаамбылын быйыл 30 сыла. Онон кинилэр бу Дьокуускай куоракка бу күннэргэ Бүлүүтээҕи педагогическай колледж күннэрэ буола тураллар. Айылгы бу ырыа үҥкүү коллективин 30 сылынан кэпсии-ипси бүгүн астырды ыалдьыттыахтара. Ол иннигэр оттон биһиэхэ биллэн турар үгүс хонуннарбытын эһиэхэ кэпсиибит сырдатабыт. Гороскоп, сюжеттар, улуустааҕы биир идэлээхтэрбит иһитиннэрэллэр. Онтон билигин эһиэхэ биир-биир биэрибит барылынан баран иһэбит. Гороскобу көрүөххэ, сулустарбыт тугу этэллэр сүбэлииллэрий, болҕойон, бэйэҕит бэлиэҕитин көтүппэккэ истиҥ. Хой бэлиэлээхтэр туохтан да тутулуга суох буолар дьоҥҥо бу күн кэтэҕин көрдөрүөн сөп. Тугу эрэ саҥаны уонна сонуну күүтэр хойдорго фантастическай туох эрэ баар буолуоҕа. Оҕус бэлиэлээхтэр сибиэһэй салгыҥҥа үгүстүк дьаарбайыы доруобуйаҕар туһалаах буолуоҕа. Уруккуттан быһаарбатах дьыалаҕын сарсыарда ылыстаххына кыаллыаҕа. Игирэлэр чугас дьоҥҥор үтүө сыһыан олохтоо. Үлэ чааһыгар барыта сатанар итиэннэ кэпсэтиилэр түмүктэрэ эйигин үөрдүөҕэ. Араак бэлиэлээхтэр туохха барытыгар холонон көрөртөн толлума, харса суох кимэн киирэн ис, ол эрээри мээнэ тыллаһыма, ол оннугар тылгын өскүн чочуйар мэһэйдиэ суоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр ханна да тиий бэйэҕин туора киһи курдук сананыаҥ, урукку доҕоттору кытта көрсүһэҥҥин туругун тупсуо, үтүө киһи үгүс доҕордоох диэн эн. Кыыс бэлиэлээхтэр бу күн бэйэҕэр эрэ эрэн, кыра аайы санааҕын түһэримэ, биир да мүнүүтэни халтайга ыытыаҥ суоҕа, атын киһи сатаабатаҕын эн сатыыгын, онон кытаат. Ыйааһын бэлиэлээхтэр ааспыты куоһан баран олороҕун дуу, эбэтэр саҕан ылсаҕын дуу? Хайа ордугуй олоххун үтүө өттүгэр уларытарга үлэлээ диэн сулустар иэхэтэллэр. Скорпион бэлиэлээхтэр ыраах дойдуга күлэйдии барар буоллаххына дьыалаҕын барытын түмүктээ. Ыарахаттартан тахсарга чугас дьонуҥ илиилэрин уналларын өйдөөн көрбөккүттэн тоҕо ньиэрбинэйдиигин. Охчут бэлиэлээхтэр болҕомтоҕун үлэҕэр туһаай көхтөөхтүк сүүр-көт, үлэһит киһини харчы сырса сылдьар, үлэтэ суохтар ыстаммыты ыйыстаары айаххытын атан баран олорумаҥ. Чубуку бэлэлээхтэр сөбүлүүр дьарыккын бизнескэ кубулутуоххун санаталыыр буоллаххына, бүгүн эйиэхэ күөх уоттыгар. Онтон урбаанньыттарга кыратык түһүү баар, бу дьоҥҥо сыһыаҥҥыттан тутулуктаах буолуон сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр дьону үрдүнэн көрө сылдьаргын бэйэн да билбэккин. Киһиргиибин диэн кирсиҥ быстаарай, наһаа үөһэннэн көппүтэ буолан кобулунума. Балыктарга соһуччу түгэннэргэ бэлэм буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Чиэһинэй буолуу эн үтүө өрүтүҥ. Барытын бииргэ быһаарар баҕа санааҕын тохтотон, тугун-ханныгын үчүгэйдик үөрэт. Күндү көрөөччүлэрбит, тэттик хроннарбытын сүүмэрдээн бүгүн эһиэхэ бэлэмнээн таһаарабыт, ону кэтээн болҕойон көрүҥ диэн ыҥырабыт. Абыйга Майыр нэһилиэгэр спорт салаатын үлэҕэ киллэрдилэр. Олохтоохтор маннык үрүллээх түгэн үүнэрин 10 сыл күүппүттэр. Спорт салаатын арыйыы умнуллубат бэлиэ түгэнигэр бастакы вице-премьер Дмитрий Ходоников салайааччылаах бырабыыталыстыба отчуотугар тиийбит делегация кыттыыны ылла. Саха эрэ хаһыат хаартыскалаан буһунуну таһаарбытын биһиги эһиэхэ бүгүн үллэстэн сырдаттыбыт. Салгы барыбыт күммүт дьылбыт арыы сымнаан, туман симэлийэн, арыы сааскы халлаан курдук бу күннэргэ Дьокуускайга турар. Маныаха оттон сандал сааскы лааҥы күннэри көссө Дьокуускай куорат күөллэригэр хаҥкылыыр сирдэри оҥорор үтүө үгэскэ кубулуйар. Маныаха Сайсары күөлүгэр ыччат дьон ордук чуолаан устудьуоннар сөбүлээн сылдьар сирдэрэ бэлиэр үлэтин саҕалаабыт. Маны оттон дьон-сэргэ эһиги бу курдук уоттаах күөстээх анал бу бары ирдэбиллэргэ эппиэттиир сынньалаҥ сиргэ тиийэҥҥэ тэмиэлтэн бэйэҕит бу иллэҥ кэмҥэ татаарыаххытын сөп. Сайсары күөлүгэр хаҥкылыыр сир үлэтин саҕалаабыт. Россия ааттаах боксера WBA кур хаһаайына Дмитрий Бивол уочараттаах киирсиитигэр бэлэмнэнэр. Кини лааҕырыгар биһиги биир дойдулаахпыт Саха Республикатын 11 төгүллээх чемпиона Россия боксаҕа спорт маастара Петр Егоров тэҥҥэ бу бэлэмнэнэр лааҕырыгар тиийэн спарринг партнер быһыытынан үлэлии эрчиллэ сылдьар диэн онуну спорт Якутии күндэҕэ иһитиннэрдэ. Онон биир дойдулаахпыт Петр Егоров ханаан көрүҥ Дмитрий Биволы кытта спарринг партнерынан үлэлии сылдьар. Маныаха оттон бу сонун анныгар үгүс дьон суруйбут этэ. Саха боксата дьэ аатырарын дьон эргэ билинэн эрэр диэн. Онон ситиһилэр баҕарабыт. Дмитрий Бивол бу бэлэмнэнэргэр Петр Егоров күүс кеме буола сылдьар. Билигин тохтобулга барыахпыт, күндү көрөөччүлэр биһин кытта бииргэ буолуҥ, эһиги оттон баҕар бэҕэ тулускутугар нэһилиэккитигэр туох эмитэ кэккэ тэрээһиннэр буолбуттара буолуо, ону биһи биирибитин көрдөтүөххүтүн сөп суруйаарык. Үтүө тыллары тулаҕатыгар күндү көрөөччүлэрбит, биһиги тохтобул кэнниттэн биэриибитин салгыы ыытабыт. Хаалыктаах хаамыынан кэлиҥҥи сылларга дьон сэргэ үгүстүк дьарыктар буолла. Манна тордук чуолааҥҥа аҕам аастаах дьон сарсыардатын эрдэ, киэһэтин, күнүһүн иллэҥ биримэ баар ара буоллар, бу республика үрдүнэн араас улуустарга, нэһилиэктэргэ бэл хаалыктаах хаамыы түмсүүлэрэ үгүстэр. Сарсыарда киһи үлэтигэр даҕаны кэлэн иһэн көрөр үгүс аҕа аастаах дьон сэргэ музыка истэстэ, эбэтэр айылҕа тыаһын истэстэ сарсыардаҥ халгын эҕэрийэ хаалыктаах хаамынан дьарыктана сылдьар буолар. Маныаха оттон саҥа күн биэрии устар бөлөҕө бу хаалыктаах хаамынан дьарыктанар дьону кытта көрүстэ уонна билигин сиһилии кэлэр сюжетка биһиги билсэбит. Төрүт аспын ынырык аһыыбын бэйэм. Күн аайы иһиибин. Анна Троева сахалыы үрүҥ аһы күн аайы сиэрин ааһан өссө хаалыктаах хаамыннан утумнаахтык дьарыктанар. WhatsApp нөҥүө сибээстэһэ охсоот таһырдьастанар. Киһи хамсамматаҕына туга барыта ыалдьыан сөп диэн үгүстүк хамсанар биир сиргэ олорбот. Хаамар чааспыт уже буолбут. Дьэ, оҥостон барар буоллаабыт. Бу библиотекаттыгар бары мустаат, сэрээккэлээн эти-хааны уһугуннаран, дьарыктарын саҕалыыллар. Хаалыктаах хаамыы көннөрү хаамыыттан уратыта диэн, тобукка уонна тоноҕоско бэриллэр ноҕуруусканы кыччатар, киһи сүрэҕин уонна тыҥатын дьарыктыыр. Скандинавскай хаамыынан өр дьарыктаммыт киһи көнө быһыылаах-таһаалаах, тулуурдаах уонна тирэхтээх буолар. Илиитэ-таҕа ыалдьар дьоҥҥо бу саамай сөптөөх эмтиир дьарык. Хас биирдии бэйэтин көрүнэр, чөл олоххо тардыһар киһи бу курдук палкалаах хаамыан сөп. Тулуна нэһилигин олохтоохторо бу курдук спорт норма жизни диэннэр тутуһаннар мэлдьи хаамаллар. Хас да кыраадыс тымныы буолун, туман буоллун, онон миһаныхпар бу курдук чөл олоҕу тутуһар биһиги видеолаахпытына киэн туттабытынна кинилэр ситиһиилэрэ манан эрэ бүппэт. Доруобуйа туһугар туруулаһар дьон Россия Федерациятын спортка министерствота тэрийэр «Спорт норма жизни» бырайыакка иккис Лөгөй нэһилиэгин ыччата Антон Троев сүбэлээн Саха сириттэн биир бастакынан кыттан ситиһии үрдүк чыпчаалын билбиттэрэ. Үгүс тэрээһиннэри кыайыыны-хотууну суруллубут суоруллубат дииллэрини уопсастыбаннай корреспондент улуус хаһыатыгар суруйан үйэтитэр. Онтон хаамарыттан дуоһуйууну уонна астыныыны ылар, олус сөбүлүүр буолан Галина Дегтярева хоһоон суруйбут. Төрөөбүт дойдум миэнэ үчүгэйиэн, тулабын аар айылҕам кэрэтэ, дууһабын сылаанньыта угуттуур, олох суолугар сирдиир, суол араас эндирдээх, суол түһүү-тахсыы, эриллэр-буруллар, үрдүк дабааны дабайа тахсыы барыта хаамыы олох суола. Тулуна нэһилиэгин олохтоохторо «Человек идущий» диэн хамаанданан күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттыбыттар. Мобильнай сибээс нөҥүө уһун кэмҥэ хардыыны ааҕар. Аан дойду хоруона хамсыгын кэмигэр хаайтан олордохторуна, иммунитеты көтөҕөн, доруобуйаны тупсаран хаамарга үгүс дьон үөрэнэн, билигин хайа да тымныыттан куттаммакка хаамаллар. Манна элбэх киһи кыттар уонна нэһилиэнньэ араас таҥата кыттар эбит диэммит сөбүлээммит. Манна уже бу 221 сыл аттыны буон биһиттэн бу бастакы проектар кыттыбыппыт. Мин 65 беспе сылдьабын. Тус бэйэбэттэн күн аайы инник кыралаан хаалабын. Уонча тыһыынча курдугу. Онуттан доруобуйабын туһалаах дии саныыбын. Уонна бу түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ. Кытаатан бу Всероссийскай хаамыы проекка кыттын. Доруобуйанан туһалаах буола. Хамаандаҕа төрдүн алта киһи кыттыбытын астына кэпсииллэр. Сарсыарда алта чаастан киэһэ уон чааска диэри балачча ырааҕы хаампыттара. Бүтүн Россия үрдүнэн 275 хамаандаттан 34 миэстэҕэ тиксибиттэрэ саҥа саҕалааччыларга уонна кыра нэһилиэккэ үрдүк көрдөрүү буолар. Чөл олоҕу тутуһуоҕуҥ, спордунан дьарыктаныаҕын диэн саха дьонун барыларын ыҥыраллар. Чэгиэн буолуҥ! Дьулус Иванов, Петр Аргунов, Алексей Апросимов, Саҥа күн, Уус Алдан, Тулуна. Уус Майа улууһун Эдьээн Эбэҥки национальнай нэһилиэгэр Хотугу многоборье диэн спорт көрүҥүнэн утумнаахтык дьарыктаналлар эбит. Сатабыллаах тренер Андрей Иванов үөрэтиитинэн ыччаттар үгүс ситиһиилээхтэр уонна инникигэ эрэллээхтэр. Эдьээн сириттэн Аскалон Семенов билигин салгыһыаха бу Хотугу многоборье туһунан иһитиннэрэ көрдөрөр биэрэбит. Эдьээн ыччатын сарсыардата оскуола спортивнай саалатыттан саҕаланар. Олохтоох оҕолор үөрэх быыһыгар бириэмэ буллулар эрэ хотугумна губоринан дьарыктаммытынан бараллар. Тренер Андрей Иванов бэлиэтииринэн хас биирдии оҕоҕо тус-туһунан метод анал сыһыан баар буоллаҕына, уопсай тыл булар түргэн уонна кыайыы өрөгөйө да үксүүр. Кини сүүрбэттэн тахса сыл бу спорт көрүҥүгэр үгүс ыччаты дьарыктаан кэллэ. Хотугу многоборье бэйэтин иһигэр биэс салаалаах, олортон наарта үрдүнэн ойуу ордук дьон хараҕар хатанар буолуохтаах. Саамай сүрүнэ тугу сатыахха нааданый маны койорго? Отон манна дыхалка наада. Оса уһун тыын наада. Уһун тыын уонна үчүгэй физика наада. Физическая подготовка. Чо билде куура тохтур. Потому что всесторонне тохтур бу жайар эбит нарта. Бу сүүрүүктэр даҕаны, например, эти боксердар даҕаны, тустууктар даҕаны календар нарталылар. Эти эти уопсай объемҥа бартыар жайар, ол булана бу любой момент холора нартаны ойоллоро дигинен тухалаах диэмин этим. Онтон бу нартыны бары көрөн билэбит, онтон бу тугу? Бу барьер оҥорбутум бэйэм. Туохпутур быйыл. Онно буллана бу барьербын комбинированный диэмин оҥордум. Потому что бу хүрбэлээхтэн хагаланар. Например, мен хүрбэлээҕи дойдуру кыраголорго отуттаах, төрдүннаах, биэһиннаах бу бир метр эди. Оны бир метр, например, уже эти уопсай базаны Оҥорорго, например, миэхэ туохха наада? Бу тройной прыжок ыстаналлар дии. Северный тройной прыжок. Ол онно ыстанарба мин базовайдарын бу манан таһарабын. Фаза полета улаатар. Вспомогательный тренажер диэххэ булла. Биир метрede кыжык олус үрдүк буллаҕа дии уонна кыахтаах киһи. Кыахтаах киһи. Аха. Мээнэ киһи ойбо. Хас биирдии тренергэ дьарыктыыр оҕотун ситиһиитэ икки бүкүүрүү. Андрей Дмитриевич иитиллээччитэ Ярослав Трофимов 2019 сыллаахха 13 саастааҕар бу спорт көрүҥүгэр 620 наартаны кылгас кэрчик бириэмэ иһигэр ойон рекорд туруоран турар. Күн бүгүн кини республика хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна спорт маастара ааты сүгүн олорор. Дьэ, Севернай многоборьеннан дьарыктаммытыҥ төһө өр буолла? 2012 сыллаахтан дьарыктанан хаалаабытым. Онно бу билиҥҥи аалы дьарыктана сылдьабын. Онно өссө да будущем дьарыктаныам. Ортотунан төһө наартаны ойоҕунуй бу күрэхтэһиилэргэ? Ортотунан 400 игин буолуо. Та өссө дьарыктаннахха өссө да элбэх астаныахха сөп буолуо. Эн бэлиэр республика маастара буолаҕын, спорт маастара. Оннуттан спордунан дьарыктаныан баҕалаах оҕолор бу хотугу многоборьенан интириэһиргиир оҕолор ин көрөллөрө буолуо билигин. Туох диэн сүбэлиҥ этэй, туохтан аҕалыахха сөбүй? Тон кыра хааскыттан диэххэ сөп да. Кыра хааскыттан баҕалаахтык турар маннык северный многоборьенан дьарыктаныахха наада. Тон хайдара ба көрдөххө ыарахан баайы буолуо бастаан онтон иһин дьарыктанан киирэн хаалаатахха чэпчэки буолар үрдээх бэһиэлэй диэххэ Ото көрдөххө чэпчэки соҕустук ойор курдуккуччу онтон ыстанан көрдөххө арыы уустуктардаах оҕус буолааччы маны тугу эрэ иһин биир хатыахха наада буолуо дии Тон техника тон хаамай туох ба техникаттан тутулуктаах буолла хайдах ыстанаргыттан. Эдьээн сириттэн төрүттээх Арассыыйа Эр санаа уордьанын кавалера, эдэр сааһыгар Чечня сэриитин толоонугар хорсуннук охтубут Александр Дмитриевич Иванов сырдык кэриэһигэр Хотугу многоборьеҕа өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэһиини Андрей Иванов үтүө үгэскэ кубулутан номнуо хаһыс да сылын көҕүлүү салайа сылдьар. Бииргэ төрөөбүт убайын аатынан күрэхтэһии үгүс спортсмеҥҥа төһүү күүс, сырдык саҕалааһын буолбута саарбаҕа суох. Күн-дьыл ааһар, ол да буоллар бу спорт көрүҥүгэр оҕолор интэриэстэрэ сүппэккэ күүһүрэн иһэрэ үөрдэр, диэн санаатын үллэстэр. Бу биһиэхэ сөптөөх спорт көрүҥэ дьааныбын. Бу биһи именно комплектациятыгар биһи туохпутугар айылҕабытыгар сөптөөх. Оны бэйэлэрэ били этэргэ генетический метоҕа баар буолар оҕолорго. Онньонан түргэнник ылыналлар оҕолор дьарыгы. Уонна били этэргэ дылы күрэхтэһии баармын бэйэлэрин истэригэр. Ол эн баччаны ойоҕун бүгүн эн баччаны ойобун диэн уже билэллэр. Мотивация үөскүүр. Да, мотивация үөскүүр. Спорт саалатыгар киирбиччэ мин эмиэ наартанан ойуох санаам киирдэ уонна боруобалаан көрөргө сананным. Саҥа күннэн күнү даҕаттар. Аскалон Семенов, Александр Колодезников. Саҥа күн Уус Маайа. Уус Маайа улууһун ити курдук Эдьээн национальнай оройунуттан Аскалон Мэнев хотугу многоборье туһунан биһиэхэ кэпсээтэ. Онон дьарыктанар оҕолорго, онотон тренергэ биллэн турар үлэҕэ ситиһиилээх буоллун, инникитин кыайыылар-хотуулар эһиэхэ кэлэ турдуннар, онотон бу нэһилиэккитин ааттата туруҥ диэн этэбит баҕарабыт. Николай Гаврилович Чернышевскай атынан Бүлүүтээҕи педагогическай колледж 100 сылын чэрчитинэн бу күннэргэ Ярославскай атынан хотугу норуоттар историяларын уонна култуураларын холбоһуктаах түмэлигэр үйэлэри уҥуордаан, уруйдаан, үөрэхпит уруйдан үөрэхпит кыһата диэн быыстапка арылынна. Бүлүүтэҕи педколледж ааттаах суоллаах улуу учууталлары бэлэмнээн таһаарбыт өрөсүркэбит биир бастыҥ үөрэх кыһатынан буолар. 100 сыл устата 16 тыһыынчаттан тахса учууталы, саха норуота киэн туттар бас-көс дьоммутун, элбэх көлүөнэ ыччаты кынаттаан таһаарда. Бүлүү педколлеһыгар Сэбиэскэй Союз Дьоруойа Николай Алексеевич Кондаков, Николай Савич Степанов, СССР народный учителя Михаил Андреевич Алексеев, РСФСР уонна ЯССР түүлээх учуутала Николай Васильевич Егоров, РСФСР уонна ЯССР түүлээх учуутала Игнатий Иванович Каратаев, Иннокентий Гаврильевич Попов, Николай Николаевич Тобуруков курдук учуонайдар, Николай Нифонтович Каратаев, Климент Кириллович Корякин, Климент Егорович Иванов курдук художественный деятельдер, суруйааччылар, Дьүөгэн Астыырап, Петр Тобуруков, суруналыыс Нина Иннокентьевна Протопопова уонна да атыттар үөрэммиттэрэ. Бу быыстапка Бүлүүтээҕи педколледж баай историятын сайдыытын ситиһиитин кэпсиир. Быыстапкаҕа барыта 500-тэн тахса экспонат турда. Уруккун ханатар училище историятын кэпсиир быыстапка олун тутар онус күнүгэр диэри үлэлиэҕэ. Бу Бүлүү Николай Гаврилович Чернышевскай атынан педколледжын 100 сылын бэлиэтээһин бу аҥардас Бүлүү выпускниктарын эрэ бырааһынньыга буолбатах. Бу Хахайрын олохтоохторун бүтүнүүтүгэр улахан бэлиэ кэминэн буолар. Бу училище статуһун үрдэтэн, үрдүк үөрэхтээх учууталлар иитиллэн таххалларын курдук инники өттүгэр быһаарыллар буоллар диэн биһиги бу урукку дьылларга бүтэрбит уонна тон хаха эригэр иһин бада эмит үлэлэспит ону маны билэр көрөр дьон быһыытынан сүбэ быһыытынан этиэтибит итинник. Тэрээһин бу Емельян Ярославскай аатынан мусуойга биһиги экспозициябытынан арыйааһынтан саҕаланна уонна ыччат форума бу IT паркаҕа эмиэ саҕаланна. Онон бу тэрээһиннэргэ биһиги Дьокуускай куорат олохтоохторун, кини ыалдьыттарын, биһи колледжпытын кытта алтыспыт бары выпускниктары, үлэһиттэри, ветеран үлэһиттэрбитин барыгытын бу түмэлгэ кэлэҥҥит экспозицияны көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Үҥкүүлүү сылдьар дьону көрөн эн эмиэ талааҥҥын киэҥ эйгэҕэ таһаарыаххын баҕараҕын. Ол эрэн ыллыыргын ордороҕун. Эн ырыа күрэҕэр кыттыаххын баҕараҕын эрээри, соҕотох ыллыыртан толлоҕун? Эн сулускун ырыа күрэҕэ сотору саҕаланар! Дуэтынан ыллыыр дьиэ кэргэттэри, доҕордуулары, дьүөгэлиилэри кыттарга ыҥырабыт. Ийээ, миигин НВК-ҕа көрдөрүөхтэрэ. Бу электроннай почтаҕа сайаапкаҕын ыыт. Эн сулускун дэтэр дьоллоох түгэни куоттарыма. Күндү көрөөччүлэрбит, онон бу курдук биһи компаниябыт ыытар конкурстаргар саҥа сонун биэриилэргэр эһи кыттыыны ылыаххытын сөп. Ити ыйыллыбыт почта адресыгар эһиги хайаппаларгытын ыытылгытын күүтэллэр. Билигин салгыы тохтобулга барабыт, ол кэнниттэн кэллиэхпит. Сонун салгыыбын. Уһук Илин региоҥҥа тыһыынча тэлгэһэ диэн федеральнай барыл көмөтүнэн быйыл киин куоракка уонна оройуоттарга барыта 61 общественнай миэстэлэри тупсарыахтара. Мантан хүрбэ биирэ Дьокуускайга былааннанар, онтон хаалбыта Алдан, Үөһээ Бүлүү, Үөһээ Дьааҥы, Горнай, Ленскэй, Нам, Нерюнгри, Мэҥэ Хаҥалас, Мииринэй, Өлүөхүмэ, Сунтаар, Таатта, Томпо, Чурапчы уонна Хаҥалас улуустарын 26 нэһилиэгэр тутууну ыытыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, федеральнай программаны Минвосток развития көҕүлээн олоххо киллэрбитэ. Ону Уһук Илин регионнары боломуочуйалаах бэрэссэдээтэлэ Юрий Трутнев 2023 сылга уһатарга быһаарыы ылбыта. Сайаапкалары сэтинньи ый бастакытыттан отутуһугар диэри хомуйбуттара. Саха сирин профсоюзтарын федерацията улуус аттыыптарын кытта көрсүһүүнү сөргүтүөҕэ. Ол чэрчитинэн бүгүн Чурапчы улууһугар Таатта, Уус Алдан, Амма профсоюзтарын кытта көрсүһүү оҥоруоҕа. Былаан быһыытынан көрсүһүүгэ кииннэммит балыыһа коллективэ, үөрэх судаарыстыбаннай тэрилтэлэрэ, агропромышленнай салаа үлэһиттэрэ, Чурапчытааҕы коммунальнай хаһаайыстыба, лесничество, Коркин аатынан спорт оскуола, физкультура уонна спорт института уонна ыччаты түмэннэр семинардары, үлэ кодексыгар уларыйыылары, ону таһынан үлэ сокуоннарыгар уонна социальнай партнерствоҕа олоҕуран үлэ биэрээччи уонна үлэһиттэр интэриэстэрин көҕүлүүр туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Итиэннэ Чурапчы улууһун кытта профсоюз федерацията өр кэмнээх сөбүлэҥ баттаһыаҕа. Уус Алданнааҕы техникум Өлүөнэ өрүс холбоһуктаах пароходствотын кытта икки өрүттээх сөбүлэҥ түһэристэ. Ол эбэтэр техникум устудьуоттара уаалларын сүрүннүүр тэрилтэҕэ тиийэн практикаларын ааһыахтара. Итиэннэ инникитин Саха сирин биир бөдөҥ тэрилтэтигэр үлэҕэ киирэр кыах үөскүөҕэ. Онтон аһаҕас акционернай уопсастыба өттүттэн техникумҥа асчыт, сварщик, инженернэй тутуулары хонтуруоллуур дефектоскопист курдук идэлэргэ үөрэтэллэрин сэҥээрдилэр уонна кэллэктииби устудьуоттары кытта көрсөн санаа тастастылар. Үлэ боппуруоһун туһунан быһаардылар. Онон наһаа үчүгдүк кэпсээннэр сэҥээрии бөҕө ыллылар. Мин бэйэм эмиэ наһаа интэриэһиргээтим, сэҥээрдим диэхпин сөп. Оннук курдук бу практикабын уонна үөрэхпин бүтэрдэхпинэ уже үлэлиир сирбин чэ уже быһаарынан эрэбин диэхпин сөп. Повар, кондитер группаларбыт, сварщиктарбыт, дефектоскопистарбыт бу быйыл хаас киирэннэр практика барыахтара уонна будущем трудоустройство гыныахтара. Онон бу биһиэхэ Эмиэ икки бары өттүнэн табыгастаах. Саха киинэтин күннэрэ Монголияҕа ыытылла турар. Манна Тыгын Дархан киинэтин аан дойдуга таһаарар сыаллаах монголлуу тылынан тылбаастаан прокакка таһаардылар. Сантабын ахсынньы ыйтан саҕалаан Монголияҕа Тыгын Дархан, Мин үрдүбэт күн хаһан да киирбэт диэн киинэлэр көстө тураллар. Тылбааһын Амар Ю диэн Саха сиригэр олорор монгол оҥорбута, онтон нуучча нэһилиэнньэтигэр анаан Улан Баторга баар Русский дом киинэ театрыгар Любовь Борисова «Надо мной солнце не садится» диэн киинэтэ сүрэхтэннэ. Аан бастакытын Саха сирин гимнасткалара Россия чемпионатыгар кыттар чиэскэ тигистилэр. Зарина Борисова уонна Дарья Христофорова Уһук Илин регионнааҕы уокурук сүүмэрдии хамаандатыгар киирэн, дойду таһымнаах күрэххэ республикаларын чиэһин көмүскүөхтэрэ. Бу Саха сирин гимнастикаҕа оскуолатын сүдү ситиһиитэ буолар. Бу күннэргэ Соҕуруу Сахалиҥҥа Дальнай Восток чемпионата буолан ааста. Манна үс күн устата хамаанданнан уонна биирдиилээн күрэхтэр ыытылыннылар. Онно Зарина Борисова уонна Дарья Христофорова алтыс ахсыс миэстэни ылары ситиһэн, сүүмэрдиир хамаандаҕа киирдилэр. Эдэр спортсменнар Ирина Виннер гимнастикаҕа киинигэр Москваҕа эрчиллэллэр. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн күҥҥэ сойбот сонун кэрэ кэпсээн кэһилэнин истиҥ сыһыаны сылаас мичээрэ эһиэхэ утары бэлэх ууннун. Билигин бу кабары биһи көрөөччүлэрбит этэрдин именин болҕойон көрүөххэйиҥ эһиэхэ биһиги оттон компания телеграм-ханаалыгар бу кэлиҥҥи күннэргэ конкурс ыыта сылдьаллар. Саха национальнай көрдөрөр компания биллэр-көстөр ыытааччыларын, эрэдээктэрдэрин, оҕо эрдинэ хаарыскаларын көрдөрөбүт. Манна оттон эһиги бу нүөмэринэн испиэктэн дьэ таайан көрүҥ эрэ диэн бу хаарысканы ыһыллаан көрдөрөбүт. Хоруйдарын бэт соторунан кэлэр чааска биһирдэтиэхпит. Бастакы 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Бу кимнээҕий? Диэн ыйытыахпын баҕарабын. Бу хаарыскаҕа биир чэпчэтии мин баарбын, миигин эмиэ булан ылыаххытын сөп. Хоруйдарын кэлэр чааска аныгыс түһүмэхтэргэ биһиги эһиэхэ көрдөрүөхпүт. Онтон сиһилии ити хаарысканы эһиги үчүгэйдик көрбөккө хаалбыт буоллаххытына, компаниябыт телеграм-каналыгар, ол эбэтэр телеграмын кирэҥҥит НВК Саха диэтэххитинэ эһиэхэ тахсан кэлиэҕэ. Бүгүҥҥү биһи биэриибитигэр биллэн турар араас сонуннар тэҥэ студиябытыгар ыҥырыылаах ыалдьыттар бааллар. Бүгүҥҥү биэриибит бастакы ыалдьыттара студиябытыгар кэлэн миэстэлэрин буллулар. Ол курдук биһиги аҕам хастаахтарга дьиэтээҕи санаторий туһунан эһиэхэ бүгүн кэпсиэхпит, сырдатыахпыт. Өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай хааччыйыы кэлим киинин иһинэн үлэлиир Эрчим салаа социальнай үлэҕэ специалиһа Татьяна Афанасьевна Сергучева үтүө сырдынан. Өрөспүүбүлүкэтээҕи социальнай хааччыйыы кэлим киинин иһинэн үлэлиир Эрчим салаа психолога Виктория Викторовна Жегусова үтүө сырдынан. Ото баттибит дьиэтээҕи санаторий диэн. Бу хаһан хайдах туох ыалтан тэриллибитэ, оттон бу каден онтон ыраах саҕалыр уонна ханна үлэлиир? Бу 2019 сыллаахха биһон бес саастарыттан үөһэ сэргэхтик сылдьан уһун үөрэни диэн программа ылылынныбыта. Правительственный, онно республикатааҕы социальнай өҥөлөрө хааччыйар кэлин ким директора Пахомова Наталья Николаевна көҕүлээһининэн 2020 сыллаахха ровно ити пандемия бириэмэтигэр бу дьиэтээҕи санаторий диэн этэрин бу иһиллэрин курдук дьиэтээҕи санаторий диэн тэрилиннэҕэ дии. Ол онно биһиги Эрчим салаа үлэһиттэр бука бары кыттыһаммыт онно үлэлээбиппит. Туох баар бу идэлээх специалистар бэйэлэрин идэлэринэн бу дьиэҕэ олорон эрэн дьиэҕэ олорор дьоҥҥо бэйэлэрин бу дьарыктарын ыыта олорбуттара. Бу онлайн ди? Аха. Бу онлайн бу маннык маннык ыыта олорор олорор куруук этибит. Манна хайда быһыылаахтык барар этэй төһө көхтөөхтүк хайдах кытталларый? Көхтө отобу көрөргө курдук бараһанай туох туох барыта бара турар дии. Дьарык барыта бара турар. Күҥҥэ аҕыс тоҕус дьарык барар. Онно барытыгар үрдээх көхтөөхтүк киирэллэр. Үс улахан баҕайы 205 онно киһилээх Кэмпириэнсийэлэр Но группа тэриллэхсибит ватсапный группа. Онно онтон дьэ били киирэллэр бұл хас күнүһүн күн аайы аҕыстыы, тоҕустуу занятиялар буолаллар. Онно дьэ биэһонну, алтыону, сеттуону, сүүстүү киһи киирэ турар этэ. Дьэ, сиһилии өссө сүрдик биһиэхэ баҕалысты Виктория Викторовна. Биһиэхэ дьарыктарбыт аҕыс көрүҥүнэн бараллар. Бастакы медицинскай, ол аата быраас манна бэйэтин лекциятын, сүбэлэрин-амаларын биэрэр. Иккис былаана адаптивная физкультура, манна эти-сиини хамсаныы, эрчийии. Үһүс музыкотерапия, манна былаана сөпкө ыллааһын, ырыаны сөпкө истээһин уонна ыллыырга үөрэнии. Ону таһынан нейробика, бу мэйии үлэтин сайыннарыы, трудотерапия, манна илиинэн оҥоһуктар оҥороллор, тарбахтары үлэлэтэргэ үөрэнэллэр. Ону таһынан ораторское искусство, манна тылы сөпкө туттан таба саҥарыы уонна бэйэ-бэйэни кытта алтыһыы. Ону таһынан уйулҕа, манна былааны бэйэтэ киһи ис туругун кытта үлэлэһэ үөрэнэр уонна бэйэни салайына үөрэнэргэ үөрэтэбит. Ону таһынан кэрэ буолуу. Бу аҕам саастаах дьон кэрэтик кырдьыктаахтар, бэйэлэрин көрүнэ сылдьыахтаахтар диэн оннук эмиэ занятиялаахпыт. Ото бу уйулга диэн дии, эһиги тус онно ахла специалист буллахха те. Отон бу оннук экран нөҥүө иһин уйулга киһитэ били утары көрөн олорон бэл илиитин тутан олорон били киһини арыйар, иһин таһын билэр дии, чинчийэр дьоҕурдаах буллаҕа. Онтон бу экран нөҥүө, ник түлүпүөн нөҥүө инде хайдах быһылаахтык барар этчилли. Онтон билигин Билигин булаана бастаан бу хамсык кэмигэр ыр хаттардаах этэ киреллэригэр, ол иһин индивидуально бастаан дьарыктыыр этибит. Онтон кыра бөлөхтөрүнэн билигин булааны ыр хаппакка уже улахан бөлөхтөрүнэн кирен үчүдүк дьарыктаналлар. Аҕам саастаах дьон били дьиэҕэ олороллоро үгүс буолан санааҕа ордук баттаталлар. Ол иһин кинилэргэ бу психологическай көмө, поддержка уонна маннык дьарыктар дьарыктары олус сэргээн сөбүлээн киирэллэр. Куруук күүтэллэр. Манна холобура хайда быһылаахтык республика механик портун барыта капсан. Республиканы бартын кото дойдулар биле интернет бар сиригер бардыгар химбиртиер буллага деп куяр системиннеге бихигитер буллакпыт. Оннотон бастан ытар бытыр ыракаттарда оҕус этэ. Аан бастан тахар бытыгар биле оскологолора тахан тахаллар буллага ди. Онно онно хин интерхерген туораттан көрөн көрөр боллахпытына манна биһи бэйэбит таккаарыгымыппытары хаастаах дьоннор били хоччо хаябаттар куяр ситимин нөҥө били интернетинэн хоччохатаан үчүдүк туттубаттар боллаҕа ди ол иһин онно ырырҕаппыппыт бастаан ол гынан баран туох этэ били оскуола оҕолоро үөрэтэллэр эбээлэригэр эһээлэригэр уонна оттон бэйэ-бэйэлэрин кытта били маннык кэпсэтэллэрин истэр буоллахпыт ол ватсапны ватсаппыт нөҥүө туох диэн мен бүгүн ол таһара ылбартахамын онно үөрэттэрин киирдим диэн онтон үксүгэр биһи бэйэбит үөрэтэбит бу туох холбонно ситимик холбонно даҕаны биһиги онно дьэ чаас аҥарын курдук били төрдөн чүмүнтэ кирер булахпыт ди онно аҥара бүтүннүүтэ үөрэтиибитигэр барар онно холбо жай били сүүс киһи кирен күүгүнээн олорор булла диэбит танна жай ол эн онно сыыһа холбоотун манна холбоотун бэйэ бэйэлэрин дьэ туохтаһы боҕото булаллар бастаан онно били үөрэтэ олоробут специалисттар кирен уже бартын үөрэтэ олоробут ол үөрэтэ олороммут дьэ холбономмут киирэбит булла ди онтон дьэ син үөрэнэн туохтаан кирен бардыбыт хина били ыытан кирен бардахпыт те. Онна араһанай мероприятиялар бартын ыыта үөрэннибит аны ол быһыгар. Аан бастакы ыһыаҕа биһи ыытабыт. Саас ити хүрбэккис туох ыамайын сүрбэккис күнүгэр ыытабыт. Ньургуһун ыһыаҕа диэни саха сирин үрдүнэн. Онно буоллаҕына эрдэттэн бэлэмнээн үчүгэй баҕайытык эмиэ дьэ били тэринэн-тэринэн киирэр буоллахпыт дии. Ону мин били ыыта олороммун көрөбүн туораттан көрдөхпүнэ арай дьоннор били остуол тардыммыттар, таһдьа тахсаннар семьянан олороллор, уонна үөрбүттэр көппүттэр ким эрэ оһуохайдыыр иҥин. Ону көрө олорон олорон киһи айаспырыс, оо дьэ барахсаттар кырдьык даҕаны наһаа даҕаны бу тэрин тэриммиттэр эбит диэн киһи маннык наһаа уйадыйар иҥин моменнар бааллар буолаллар этэ. Онтон кэлин буоллаҕына аны онтон сиэттэрэммитчэ билэр аһанай мероприятиялары ыытан киирэн барабыт. Онтон буоллаҕына даже маннык мюзикл туруорбуппут. Сахалыы народнай ырыаларынан диэн актер одного нет зритель так тохнете театр одного актера диэн диэн оҥостоммут онон били мюзикл оҥорон таһаарабыт. Онтугай быт эмиэ үчүгэй баатык табыллыбыта. Онон ити курдук оннуттан доруобуйаларын көрүнүү били быраас киирэн кинилэри кытары куруук лекция ыытар арааһынай адаптивнай физкультуралар адаптивнай физкультураны ыытарбыт эмиэ куттанар буоллахпыт биһиэхэ холобура кинилэр көстүбэттэр хорох киһистаан холбонор хорох киһитаан холбоммот онно били Билигин холобура бу аһыллыбыппыт кэнниттэн кэлэннэр кэлэллэр биһи онно дьыппыт диэн били араас ыарыылаах дьоннор кэлэллэр буолла. Онно ханыыбыт оо дьэ бу дьоннорго хайдах эти оннук ол итигэр хан баай адаптивная физкультураны ыҥныыта олорбуппут эбитэ буоллар диэмин саныыбыт кыллаа дии. Хайдах эһигини булуохтарын билэн турата билигин биһигини бу үксүн оттаах хастаах дьон хастырды көрөрө булду. Тыы херитте республика барыта көрөлөр онон бар эһэрги истибиттире булуо. От эһэргииллэр манда билигин биһи дьомун барта киирэн көрөн олорор буолуохтаах, үөрэҕэ олорор буолуохтаахтар, биллэн туран сэргиллэр буллаа дии. Ону биһиги бэйэбит тэрилтэбит ол эрчим салаабыт, уонна ол республикатааҕы социальнай өҥөлөрү хааччыры кэлин кэлин киммит, туохха Пушкина 31 дробь 1 диэҥҥэ барбыт. Уонна маннык телефоннарынан билсэллэр кинилэр биһигини кытары төрдон сүрбэ биир сеттон аҕыс телефонунан билсэннэр ыйыталаһыахтарын сөп. Төрдон сүрбэ биир сеттон аҕыс. Иннериен бу эһиги эйгэҕэ кыттыһыппытын баарабыт диэн. Диэн оттон аха кирэллэр быллаа дии. Билигин биһи аһыллыбыт бу аһыллыбыт кэнниттэн эмиэ баҕараллар этэ. Тоҕо биһигини быраҕан кэбистик били особенно ыраах олорор дьоннор хайыллар буллар. Тоҕо быраҕан кэбистигит диэннэр. Онтон билигин уже эмиэ хаҥаттан саҕаламмыт, эмиэ тэринэн аһан эрэбит. Үлэлээн эрэбит, специалистар бар эмиэ тэрин. Уже опыт бар боллаҕа дии ыллыбыт да киирэбит. Эмиэ киһи боҕото киирэр, эмиэ вопрос боҕото. Аны били туох кэнниттэн занятиялар кэннилэриттэн эмиэ утары били тахханнар наһаа үчүгэй буолбутун, эбэтэр кыра сыһалаахпытын, тутуохтаахпытын да барын тэбис тэҥэ холобура этиһэ олороллор буоллаа дии. Онон холобура үчүгэй баҕай үлэлииргэ интэриэһинэй. Инникитин өссө бу хайдах көрөҕүт маны холобура бу проеккытын? Инникитин онтон өссө эби саҥа темалары киллэриэхтин баарабыт, саҥа көрүҥү киллэриэхтин баарабыт. Бу билигин саастаа дьон интернети сүрдээҕин туттар буоллулар. Кыдьык бу сиэннэр да үөрэтэллэр, оҕолор да үөрэтэллэр. Ол иһин бартын интириэһиргииллэр. Уонна бу хаста дьон уопсайынан биле олорон хаалбакка курук сайда, хамсана, имсэнэ үөрэ-көтө сылдьахтарын наада. Хайдылаах кэмгэ тэтэҥҥэ. Ол иһин ону ситиһэргэ өссө үлэбитин эби хаҥатыахпытын наада диэн бэйэбит баасынаалаахпыт. Онон күндү көрөөччүлэрбит бағам хастаахтарга эһиги дьиэтээҕи санаторийга эмиэ кыттыһыаххытын сөп буолар. Онуттан инник дьиэттэн эрэ олорон хитим нөҥүө кыттыһан, ытан олорон хаалбакка бу аныгы хайдылаах кэми кытытэҥҥэ араас дьарыктарга дьарыктанан бэйэҕитигэр тускутугар туһаныаххытын сөп буолар. Тюрдон Тюрдон сүрбэ биир сеттуон аҕыс. Тюрдон сүрбэ биир сеттуон аҕыс диэн ньимэргэ эһиги биллэ сылдьаарык. Махтанабыт бүгүн кэлэн хастырда быыс бире буолан кэпсээбиккитигэр ырдаппыккытыгар. Эһиэхэ махтал. Күнү көрөөччүлэр салгыы баран иһиэххэ, Хатаска олорор хаһаайка дьиэтин иһигэр инкубаторынан чоппускалар таһаартаан иитэлиир биһи коллега Станислав Федоров киниэхэ тиийэн көрдө иһиттэ, Хатастан онуннары көрүөххэ. Ким эрэ дьиэтин иһигэр куоска, ыт эбэтэр араас экзотическай кыыллары иитэр. Онтон биһиги бүгүн ыалдьыттыыр ыалбыт чоппуускалары иитэллэр. Ол чоппуускалары кини рыноктан дуу, дьонтон дуу атыыласпат, бэйэтэ инкубаторга сымыыттары сытыаран таһаарар эбит. Бу маннык толкуй миэхэ саҥа кэлбитэ уонна быйыл ону олоххо киллэрэргэ быһаарыммытым диэн этэр. Хас чоппууска баар манна уопсайынан? 64. 64? Бу ата хас күннээхтэрий дуу? Ыйдаахтарый дуу? Ох, 5 күннээхтэр. 5 күннээхтэр. Аха. Породалара. Породалара ким диэни? Путинское юбилейне, уонна Барковска барвистая диэн. Онтон бу буллаҕына башатын порода. Лакиданзи диэн кытайдар породалара. Лакиданзи диэн да? Аха. Хара эттээхтэр сымыттара халлаан күөх иин буолар. Тас өттүтэ. Онтон бу ити туохтар бөтүктэр дьалар араартаабытым. Аха. Ону хантан билэҕиний холобур бөтүүк Ону үһүс төрдүс күннэригэр игин кынаттарын көрөн хайыыр эбиккин. Бөтүүк кини биир манык туохтаах буолар эбит. Онто бу уже улааттахтарына биллибэт. Уже химарыччы улааттахтара дии. Үһүс төрдүс күннэр үрдү, үһүс күннэр үрдү биллэр эбит. Ол сымыккын холобур хантан хакастыгыный обычный маҕаһыын хымытыттан тахабап буоллаа дии. Ох, ох, бөтүүктээх буоллаҕына биирдэ таххарбылар. А так маны буллаан мин бу чоппускалары тугунан интернетинэн якыты уруунан дии курдук. Онтон буламмын ыламмын куораттан ылбытым. Хымыты. Аха, дьоннор бэйэлэрэ оннук таһаараннар сымыттарын тыыллар эбит. Онтон бу уйа? Бу уйаны эргэ ыскааппытын убайбар туттарбытым. Федоткаҕа. Аха. Элбэх били өсө индюктар ылыахта, эт индюк сымыта эмиэ баар онно таххаһытар. Бу специально хорьон лохан Индюк бар болар да. Аха. Специально лохан гыммытым индюктар били лохан боллахтар ди курсаларта. Жина ман чапускаларга жана расчеттаабытым онтуйум бу кайгахан халахан гыммыт эппин. Тахса бараан алар булар. Аха. Ол иһин курса боллахтарына бидде гом диэмин. Те билигин инкубаторы көрүк кади барат. Инкубатор бу турар. Оны холобур бу пенопласт бит да? Аха. Золушка ден инкубатор. Тоҕуһун аҕа сымыкка ден. Токой манна били аҕайаҕы кутум манна сө Ити кууруссалар сымыттарын, онно индюктарын сымыттарын бииргэ укпутум. Били хай бииргэ таххаллар дуһуохту диэн бэйэбэр эксперимент курдук да. Хас күнүнэн тахсари холобур? Куурусса хүрбэ биир, индюк арычча хойдуу. Хүрбэ биир хин угун эбитти. Аттын быдан түргэнчиэм атыннардааҕар. Онтон хас температура олохтаай бу инкубатор иһигэр? Отон кеннеригин кен биле плюс-минус тугун серединатын лахатыр буллагам ди. Ол иһин алтуон буйуска турар. Алдина алтуонга болохтаах хэп. Кыратык тахсыбыт де. Ничего, оны ато тоҕус ато таҕыс икки буолар мыннык. Оны холобур ити X инден белетәбиккин дихимыттаргын. Ити туох белиэлери? Ити буллагана туох сымыттарым эргиэллэр ду эргийбэттэр дуо диэн билээрибин. Барта келемсе буллаҕа ди. Аны эргиппит ду эргиппэтэх дуу диэммин. А, бу эргитер дөссө? Бэйэтэ автомат аха, бэйэтэ эргитер туохтаах сеткалаах онтуйа хамсыыр маннык төптөрү таары. Даҕатан эттэххэ, Людмила биэс оҕо амарах ийэтэ буолар. Ону таһынан хаһаайыстыбатыгар хотонноох, үс ынахтаах эбит. Кини маннык гынан оҕолорун үлэҕэ сыстаҕас, дьиэ кыылын көрө үөрэнэргэ уонна эппиэтинэстээх буоларга үөрэтэр. Дьэ кырдьык даҕаны саха сатаабатаҕа суох диэн маны этэн эрдэхтэрэ. Станислав Федоров, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Хатас. Күндү көрөөччүлэрбит, дьэ ити курдук Хатаска, ити курдук дьарыктаналлар. Онон Станислав Федоровка онунун иһин махтанабыт. Биһиги салгыы баран иһэбит. Биһиэхэ бүгүн Муоматтан ыалдьыттар бааллар. Кинилэр студиябытыгар кэлэн киирэн олордулар. Ол курдук кинилэр бүгүн биһиэхэ бу удьуор табаһыттар. Уонна Аралчымҥа үлэ һынньалаҥ лааҕырын сүрбэ сыла быйыл бу үлэ сылыгар туолар бэлиэтинэр эбит. Бу лааҕыр туһунан биһиэхэ кэпсии-ипсии, онуттан утумнаах табаһыттар буолларын быһыытынан кинилэр күннээҕи олохторун, дьарыктарын туһунан бүгүн биһиги күүһү кэпсэтиэхпит. Ол курдук, Аралчымҥа лааҕыр салайааччыта Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын бочуоттаах үлэһитэ Екатерина Егоровна Дьячкова үтүө сыданан Аралчымҥа лааҕыр настаабынньыга Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ Дмитрий Христофорович Дьячков үтүө буоллун уонна табаһыт Аралчымҥа лааҕыр иитиллээччитэ Руслан Алексеев. Үтүө асан. Үтүө асадынан. Ыраах Муоматтан бүгүн Жото Дьокуускайга эһиги сыаллаах уруттаах кэлэҥҥит ыалдьыттайдыр буоллаххыт. Онуттан бу ол хырыгы чэрчитинэн бүгүҥҥү биэрибитигэр кэлэн кыттаргытыгар, онуттан дьоҥҥо эргэҕэ таххан бүгүн бу лааҕыргыт сүүс сүүрбэ сылынан чэ кэпсэтэн хаалыахха. Баҕалыста. Биһиги удьуор табаһыттарбыт. Дьоммут эмиэ үйэлэрин саастарын тухары табаҕа таба үлэтигэр үлэлээбит дьоннор. Ол кинилэр үлэлэрин салҕаан бу биһиги таба үлэтигэр иитиитигэр үлэлии сылдьабыт. Оннук курдук биһи аҕабыт Дьячков Николай Христоф Христофор Николаевич. Христофор Николаевич Дьячков сүүс сааһын сүүс сааһа буолар. Быйыл. Быйыл. Онно кини Россия художнигын Юрий Васильевич Спиридонов хартыынатыгар хартыынатын геройа. Ол кини хартыынатыгар хозяин Момский гор диэн биллэр. Оннук. Уонна биһиги сүрүн сорукпут диэн биһиги Оралчымҥа лааҕыр диэн ола бэтэр табаһыт диэн табаһыт диэн ааттаах лааҕыры 2002 сыллаахха тэрийбиппит. Ол лааҕыр сыала-соруга диэн оҕону кыра сааһыттан үлэҕэ иитии диэн буолар. Таба үлэтигэр, табаһыт олоҕор-дьаһаҕар, эбээн культуратыгар сыһыара сатыыбыт. Оннук курдук биһиги лааҕырдаах буоламмыт эдэр ыччат, эдэр уолаттар билигин үлэлии сылдьаллар биһи стадабытыгар. Уонна ол курдук холобура ким Руслан бу лааҕыр иитиллээччитэ биһини кытта табаһыттыы үлэлии сылдьар. Оҕолор оҕолор лааҕырга сылдьыбыт оҕолор холобура студент да буоллахтарына, ыал да буолан буоллахтарына син биир бириэмэ көһүннэҕинэ кэлэннэр биһиэхэ көмөлөһөн бараллар. Онно биһи наһаа үөрэбит. Ол курдук холобура Голиков Анатолий диэн Уолбут первый класска киириэҕиттэн оскуоланы бүтэрээр дылы Оралчымҥа табаһыт лааҕырыгар сылдьыбыта. Онтон оскуоланы бүтэрэн баран биир сыл табаһыттаан баран автомеханик үөрэҕэр киирэн, ол кэнниттэн армияҕа баран, быйыл былырыын армия кэнниттэн табатын ахтан кэлэн сайынын бу сайынын кэлбитэ армияттан уонна билигин үлэлии сылдьар. Дьэ бу биһиги лааҕыргыт күннээҕи олоҕун, кыһынын, сайынын, күһүнүн хайдах бу дьарыктарын көрдөрөлөр. Наһаа үтүө киһи көрүүн. Оннук. Бу Руслан. Бу күһүнүн таба муоһун эрбиибит. Оннук бу боллаана табаах саана. Маннык элбэх оҕо сылдьар. Лааҕырга сылдьалларын наһаа сөбүлүүллэр. Сибиэһэй салгыҥҥа эт-хаан өттүнэн наһаа сайдаллар. Олох улаатан хайа бөҕүрҕээн баран дьиэлэригэр бараллар. Дмитрий Христофорович, дьэ, оҕолор хайдах быһыылаахтык лааҕырга дьарыктаналларый, хайдах ылыналларый, төһө сэргииллэри сэҥээрэллэрий? Дэлби хайырлар, үөрэллэр диэх баар. Үөрэтэбин кинилэри, аны манна кэпсиибин, табах үөрэтэбин, акка, айылҕаны хайдах харыстыырга, туохха. Төрүт үгэскэ да. Манна 16 оҕо этэ да? Хас оҕо улан дьарыктык? Ата биһи лааҕырбытыгар икки сезоҥҥа 14 хонукка 10 оҕону көҥүллэнэр. Оннук. 10 оҕо кэлэннэр бу сайыҥҥы сынньалаҥнарын сөптөөхтүк атаараллар. Оннук. Онуттан быйыл үлэ хыла бэлиэтинэр республикабытыгар. Онон бу ордук эһиэхэ эмиэ чопчу сыһыаннаах ыл булар буоллаҕа үлэ дьонугар. Оннук, оннук. Уопсайынан бу республикабытыгар үлэ сылынан бу бэлиэтэммитигэр биһиги наһаа үөрэбит. Оттон оҕону ийэ маннык ийэ эбэ буоларын быһыытынан оҕону кыра сааһыттан үлэҕэ иитиэххэ наада дии саныыбын. Оҕолор лааҕырга сылдьаннар инники олохторугар бэлэмнээх буолан улааталлар. Ото үлэлиир киһи киһи буолар буоллаҕа дии. Оннук. Ону бу оннук курдук. Оттон бүгүн итиллээччитэ бар бу лааҕыр эйикте итиэххэ. Дьарыктара хайдаҕый? Дьарыктара үчүгэй. Ата туохха үөрэнэбит онно лааҕырга ыһыллан. Туох диэххэ табаны үөрэтэбит. Уучаҕа миннэргэ үөрэтэбит. Уучах диэн ата бу киһи миннэр туга табата. Онна туохха тугу үөрэтэбит? Табаны хырҕаа үөрэтэбит. Ньааҕыһыт. Ньааҕыһыт диэн бастыыр таба. Оннук тыаҕа хайдах ылларга үөрэнэбит. Ордук булааҕырга тугун бэлиэтиэҥ этэй? Хаамый, хэргии. Өссө да иннигин эметейин диэби курдук олобура. Хин бир оҕо аймакка били интиристээх буолан хин лааҕырга хайыт буоллаҕа. Нинне хайда? Отто мен бу ту табаны хэбилүүр буоламмын сылдьабын лааҕырга. Дьон бу туохпун наставникпын. Это туох болар булла. Бу эти Христофор Николаевич эмиэ оттон бу хагалаабыт киһи болар булла. Эһиги киэн туттары тыктыыр киһигит. 100 сыла. 100 сыла болар. Дьонон олус үчүгэй бу кини саҕалааһынын тута сылдьан ди бу курдук кубулутан. Боттон илии тутурдах килбикине. Онно быйыл бу Чугаһатын көдүрүм эреми. Лааҕырбыт сүүрбэ сылынан кинигэ таһаарбыппыт. Оралчымҥа диэн, табаһыт диэн. Бу эдэр ыччаты хайдах эрэ табаҕа сыһыары хатаабыт киһи диэн санаалаахпыт. Уопсайынан таба, табаһыт, айылҕабыт, тулалыыр эйгэбит сибээһэ быстыбатыгар кыһаллабыт. Биһи кэннибититтэн эмиэ эдэр ыччат, оҕолорбут үлэлии хаалалларыгар баҕарабыт. Оннук. Онно оҕолор бу лааҕырга Дмитрий Христофорович наһаа сөбүлээн олох ити элбэх буолан ханна барда даҕаны бартыгар баттыһа сылдьаллар. Сатыы бардаҕына сатыы бараллар. Онно туох ити табаннаан, атынаан олох сылдьарга наставниктарыттан үөрэнэллэр. Оннук буолла. Уонна бу сайыны быһа сайынын кэлэн бараннар олох күһүнүн атырдьах ыйыгар дылы сылдьаллар. Олох бэйэлэрин баҕаларын тухары хоту холобура икки сезон биэрбиттэрин да үрдүнэн кинилэр Бу үөрэх саҕаланыар дылы сылдьаллар оҕолор. Уонна сылдьыбыт оҕолор олох лааҕырга бастаан кыра кылаастан кэлэн бараннар саҕалыыллар уонна олох бүтүөхтэригэр дылы оскуоланы бүтэриэхтэригэр дылы сылдьаллар. Ол онтон биһиги наһаа үөрэбит. Биир сыл сылдьан бүтэ хаалбаттар. Биир сыл бүтэн хаалбаттар. Өтө кыраларыттан улаатыахтарыгар диэри. Кыраларыттан улаатыахтарыгар дылы сылдьаллар. Наһаа үчүгэй дьарыгынан дьарыктар эбит. Онно сибиэһэй салгыҥҥа бу сүрдээҕин оттон сайдаллар, сибиэһэй аска. Оннук. Бактал Екатерина Егоровна, Дмитрий Христофорович Руслан бу курдуктан эһиги сыалла оруктаах ыалгытын хитэн этэнге бу тиегитигэр муома курдугураах эртен жукуса кэлэн ыалдьыттыргытар бактанабыт. Онон бу үлэ хылыгар эһигини чахчы бу оҕо аймаҕы үлэҕэ уһуйар, угуйар дьону эргени истинник аҕардалыыбыт. Сөп махтал. Күндү көрөөччүлэр билигин салгы биһиги тохтуулга барабыт. Ол кэттен саҥа чааска көрсүөхпүт. Сарсыардаттан сырдык санаа арыаллаатын баргытын үөрүү кыыма үүммүт күннүн сөрө хайа сандар дэнитүү сарсырынан дэһэммит эҕэрдэтиги тиһэккайыҥ бэйэ-бэйэҕэ дробина баран дроболоһон ылыаҕыҥ диэн ыҥырабын күндү көрөөччүлэр ыраахтан чугастан бүгүн биһи биэриибитин сэргээн өрүү буоларын курдук үлэҕэ үлэҕэ үөрэххэ барыы ханнигар көрүҥ истиҥ диэн ыҥырабыт хасырдаҥа чэппиэр күн биэриини Роман Алексеев бүгүн хасырда салайын ыытабын бүгүн олунньу 16 күнэ чэбдик тыыннах чэппиэр күн сарсыардата. Саҥа чааска үктэннибит. Бу чааска биллэн турар биһиги кэпсиирбит, хырдатарбыт өссө даҕаны үгүс. Онон ырааппакка тэйбэккэ биһини кытта бииргэ буола олоруҥ диэн күндү көрөөччүлэрбитин ыҥырыах этибит. Биһиги оттон бэт соторунан бу күөн туттабын сахабынан Сэмэн Рупап 95 сылыгар аналлаах бүгүн Саха театрыгар тэрээһин буолуохтаах. Ол туһунан кэпсии-ипсии тустаах дьон студиябытыгар киириэхтэрэ. Онон бу күннэргэ Дьокуускай куоракка Николай Гаврильевич Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи педагогическай профессиональнай колледж 100 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн тэрээһиннэр буола тураллар. Бу колледж иһинэн үлэлиир айылгы үҥкүү кэлэктиибэ 30 сылын быйыл бэлиэтиир эбит. Онон бу айылгы коллектив туһунан кэпсиипси, эмиэ коллектив салайааччылара хырдатыахтара кэпсии хырдата кэлиэхтэр. Онон биһи бирэбитин өссө даҕаны хэргээн көрө олоруҥ диэн ыҥырабыт. Билигин салгыы күн-дьыл туругун көрөбүт истэбит. Күн-дьыл туругун спонсора Августин маҕаһыын. Саха сирин күнү-дьылы кэтээн көрөр киин сайт иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска киин улуустарга температура 4,1-4,4, күнүһүн 25-35 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэргэ температура сарсыарда 4,4-8, күнүһүн 31-37. Соҕуруу улуустарга сарсыарда 21-25, күнүһүн 17. Бүлүү бөлөх улуустарыгар температура сарсыарда 32-36, күнүһүн 19-26. Өлүөнэ алын тардыытынан температура сарсыарда 4, күнүһүн 31-23. Арҕаа улуустарга температура сарсыарда 22-24, күнүһүн 16-17. Халыма Индигир улуустарыгар температура сарсыарда 33-49, күнүһүн 33-39. Дьааҥыга сарсыарда 4-5-4-9, күнүһүн 37-4-1. Хотугулуу арҕаа улуустарга температура сарсыарда 25-32, күнүһүн 25-29. Дьокуускай куоракка сарсыарда 6 чааска температура 4,1 градус тымныы, халгын баттааҕын 766 миллиметргэ тэҥ. Күн устатыгар куораппытыгар олорор сылдьар тыаллаах, күнүһүн 30-32 градус тымныы буолара күүтүллэр. Толстые, теплые и стройнят. Скидки до 50% на пуховики в магазинах «Августин» и «Альфред Мюллер». «Августин». Зима в комфорте. Августин маҕаһыыҥҥа олунньуга бары табаарга 23% чэпчэтии, пуховиктарга 5% тиийэ чэпчэтии. Дзержинскэй уулусса 30 нүөмэригэр эһиги тиийэххитинэ уонна Вектор атыы киинин иккис тэһэгэр, Туймаада атыы-эргиэн киинин үһүс этэһигэр Августин маҕаһыыҥҥа тиийэн көрүҥ, истиҥ ыалдьыттааҥ, онтон бэҕэтигэр тас таҥаста атыылаһыҥ диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит, оттон бу ааспыт түһүмэххэ эһиэхэ конкурс көрдөрөн аһарбытым. Биһи компания Телеграм каналыгар бу саха көрдөрүтэр компания ыытааччыларын, редактордарын, оҕо эрдинээҕи хаарыскаларын көрөҥҥүт кимин тугун таайын диэн бу курдук бу нэдиэлэҕэ конкурстары көрдөрөн хаалаабыттара. Дьэ манна бу бастакыттан ахсыска диэри эһиги ханнык ыытааччыны редакторы булан көрдүгүтүй? Тутатына эһиги хоруйдаргытын WhatsApp-ка хоруйуҥ, WhatsApp нөмерин көрдөрөбүт. Хоруйдарын бэс соторунан биһиги эпиигэ көрдөрүөхпүт. Ити хаартысканы хите көрбөккө халып буоллаххытына билигин тутатына түлүпүөҥҥүтүн арыйабаттааҥҥыт НВК Саха телеграм каналыгар буолан көрүөххүтүн сөп буолар. Билигин салгыы өрөспүүбүлүкэ сонуннарын көрүөххэ истиэх. Саҥа күн ыытааччыларыгар махтанабын, салгыы сонуннар сарсыардааҥҥы таһаарытын көрөҕүт биэриини Алексей Семенов ыытабын үтүө сарсыарданнан. Тимир суолунан айанныырга билиэти интернетинэн атыылаһаллара икки төгүл улаатта. Ол курдук дьиэттэн олорон эрэ баҕалаах хайысхаларыгар күнүн-дьылын ыйан туран тута билиэттэри атыылаһаллара үксээн иһэр. Бииринэн бириэмэни бараабаттар иккиһинэн табыгаста. Холобура 222 сылга интернет көмөтүнэн 228 тыһыынчаттан тахса билиэт атыламмыт. Сүрүннээн пассажирдар айан иһин төлөбүрү РЖД сайтыттан ылаллар эбит. Ону сэргэ 221 сылтан туора атын порталлартан билиэти атыылаһар кыах эмиэ үөскээтэ. Тохсунньу ый түмүгүнэн номнуо 22 тыһыынча кэриҥэ билиэт куйаар ситиминэн атыыга барда. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майатыгар ыаллыы сытар Уус Алдан улууһун Суотту нэһилиэгиттэн биэс киһилээх делегация опыт атастаһан бардылар. Майаҕа Түмэн общественнай киин арыллыаҕыттан нэһилиэккэ баар түөлбэ түмсүүлэрэ мунньан дьол түһүлгэтин киинигэр үлэлииллэр-хамныыллар. Санатан эттэххэ, Мария Лукина Майаҕа тоҕуону сыллаахха бастакы Алгыс общественнай түмсүүнү тэрийиэҕиттэн күн бүгүҥҥэ диэри 45 түмсүү, 21 түөлбэ үлэлии турар. Түмсүү кыттыылаахтара араас хайысхаларынан дьарыктаналлар, күрэхтэргэ улуустарын аатын ааттаталлар, граннарга кытталлар, нэһилиэк сайдыытыгар үлэлииллэр. Ыалдьыттыы тиийбит Суотту нэһилиэгин делегацията нэһилиэк түмсүүлэрин кытта сиһилии билсэн, опыт атастаһан тарҕастылар. Майа нэһилиэгэр 2023 сыл аҕа сылынан биллэриллибит эбит. Ол курдук биһиэхэ Суотту нэһилиэгэр эмиэ аҕа сылын биллэрбиппит 2023 сылы. Оннуттан бу аҕа хамсааһынын аҕа сүбэтин Суотту нэһилиэгэр сэргэхситэн, саҥа тыын кинилэрэн эбии дьону эр дьону мунньан бу эр дьон сыалын, оруолун бу бэйэтин семьятыгар, дьиэгитин кэргэнигэр оруолун улаатыннараары бу сылтан тэрийбиппит. Ол иһин бу хайдах үлэлии олороллорун билсээри, онуттан кэнэҕэски өттүгэр эмиэ баҕар мантан саас эмиэ былааннарга ылан олоробут. Бу уопсай биир мероприятиелэри бу сыл чэрчитинэн оҥоруох тэрийиэхпит диэммит. Дьокуускайга уон түөттэриттэн уһатталарыгар диэри саастаах оҕолорго республикатааҕы реабилитационнай киин базата үлэлиир. Саха сиригэр маннык салаа бастакытын үлэлээн саҕалаата. Барыта уон миэстэҕэ суоттаммыт саҥа кииҥҥэ оҕолор уонна төрөппүттэр олороллоругар условия барыта тэрилиннэ. Билигин кииҥҥэ түөрт эрдэҕэс оҕо баар. Кинилэри уйулҕа педагогтара көрөллөр-истэллэр. Ону таһынан күннээҕи олоххо үлэ түбүктэригэр ис кыахтарын арыйаллар. Биһиги кииммит методическай салаатын опыттаах специалистара салалтатынан оҥоһуллубут ментальнай киһилээх оҕолорго олоххо бэлэмнээх буоларга арыаллаан үөрэтэр программа буолар. Бу программа сүрүн сыала оҕо бэйэни көрүнэргэ үөрэниэхтээх. Бу программа түөрт бөлөхтөн турар. Социально-средовой, социально-бытовой, социально-коммуникативный уонна досуговай программалар киирэллэр. Муус устар эдэр ыччат фестивалын чэрчитинэн республикаҕа бастыҥ эдэр ыччат улууһун уонна куорат уокуругун күрэҕин биллэрдилэр. Күрэх олунньу 14 күнтэн кулун тутар аҕыс күнүгэр диэри ыытыллыаҕа, финал кулун тутар 11 сүүрбэкки күннэригэр диэри буолуоҕа. Ол курдук кыттааччылар мини-фестиваль ыытыахтара, кыайыылаахтар кулун тутар 25 күнүгэр Дьокуускай куоракка муус устар тэрээһин түмүктэниитигэр наҕараадалыахтара. Итиэннэ бу сылга аан бастакытын «Движение первых» диэн дойду оҕолорун уонна эдэр ыччатын хамсааһынын слета ыытыллыа. Манна 36 улуустан уонна куорат уокуруттан кыттыахтара. Фестиваль 12 тематическай хайысхаларынан хайдыаҕа. Эко-лидер, дипломатия, стартуй к бизнесу, двигайся и достигай, создавай и воплощай, мир цифровизации, играй и создавай, расскажи о главном, воплощай и вдохновляй поколение профи, перспектива познания уонна твори добро диэн тректэр күүтэллэр. Бу чааска сонуммут итинник тылы салгыы саҥа күн ыытааччыларыгар биэрэбин. Көрсөххө диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, биэриибитин салгыы ыытабыт. Онтон бүгүн эһиги чэппиэр күҥҥэ ордук туох өрүтүгэр, туох өттүгэр, онуттан күҥҥүтүн ханнык атаххатынан саҕалыгыт бэл. Ону биһиэхэ соустарбыт сүбэлиилэр этэллэр, көрүөххэ истиэх. Хой бэлэлээхтэр туохтан да тутулуга суох буолар дьоҥҥо бу күн кэтэҕин көрдөрүөн сөп. Тугу эрэ саҥаны уонна сонуну күүтэр хойдорго фантастическай туох эрэ баар буолуоҕа. Оҕус бэлэлээхтэр сибиэһэй салгыҥҥа үгүстүк дьаарбайыы доруобуйаҕар туһалаах буолуоҕа. Уруккуттан быһаарбатах дьыалаҕын сарсыарда ылыстаххына кыаллыаҕа. Игирэлэр чугас дьоҥҥор үтүө сыһыан олохтоо. Үлэ чааһыгар барыта сатанар итиэннэ кэпсэтиилэр түмүктэрэ эйигин үөрдүөҕэ. Араак бэлиэлээхтэр туохха барытыгар холонон көрөртөн толлума, харса суох кимэн киирэн ис, ол эрээри мээнэ тыллаһыма, ол оннугар тылгын-өскүн чочуйар мэһэйдиэ суоҕа. Хахай бэлиэлээхтэр ханна да тиий бэйэҕин туора киһи курдук сананыаҥ. Урукку доҕоттору кытта көрсүһэҥҥин туругун тупсуо, үтүө киһи үгүс доҕордоох диэн эн. Кыыс бэлиэлээхтэр бу күн бэйэҕэр эрэ эрэн, кыра аайы санааҕын түһэримэ, биир да мүнүүтэни халтайга ыытыаҥ суоҕа. Атын киһи сатаабатаҕын эн сатыыгын, онон кытаат. Ыйааһын бэлиэлээхтэр ааспыты куоһан баран олороҕун дуу, эбэтэр саҕан ылсаҕын дуу? Хайата ордугуй? Олоххун үтүө өттүгэр уларытарга үлэлээ диэн сулустар иэхэтэллэр. Скорпион бэлиэлээхтэр ыраах дойдуга күлэйдии барар буоллаххына, дьыалаҕын барытын түмүктээ. Ыарахаттартан тахсарга чугас дьонуҥ илиилэрин уналларын өйдөөн көрбөккүттэн тоҕо ньиэрбинэйдиигин. Охчут бэлиэлээхтэр болҕомтоҕун үлэҕэр туһаай, көхтөөхтүк сүүр-көт. Үлэһит киһини харчы сырса сылдьар. Үлэтэ суохтар ыстаммыты ыйыстаары айаххытын атан баран олорумаҥ. Чубуку бэлиэлээхтэр сөбүлүүр дьарыккын бизнескэ кубулутуоххун санаталыыр буоллаххына, бүгүн эйиэхэ күөх уоттыгар. Онтон урбаанньыттарга кыратык түһүү баар, бу дьоҥҥо сыһыаҥҥыттан тутулуктаах буолуон сөп. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр дьону үрдүнэн көрө сылдьаргын бэйэн да билбэккин. Киһиргиибин диэн кирсиҥ быстаарай, наһаа үөһэннэн көппүтэ буолан кубулунума. Балыктарга соһуччу түгэннэргэ бэлэм буол диэн сулустар сүбэлииллэр. Чиэһинэй буолуу эн үтүө өрүтүҥ. Барытын бииргэ быһаарар баҕа санааҕын тохтотон, тугун-ханныгын үчүгэйдик үөрэт. Тэттик сонуннары күндү көрөрсөрбүт салгы болҕойун көрүҥ. Биһи абыйтан тэттик сонуннарбытын кэпсээн саҕалыыбыт. Онно буоллар Майыр нэһилиэгэр спорт салатын үлэҕэ киллэрдилэр. Олохтоохтор маны көрүүлээх түгэн үүнэрин 10 сыл күүппүттэр. Спорт саалатын арыйыы умнуллубат бэлиэ түгэнигэр бастакы вице-премьер Дмитрий Ходовников халайааччылаах Бырыбыылыстыба отчуотугар тиийбит делегация кыттыыны ылла. Саха эрэ хаһыат хаартыскалаан бу күн үллэстибит сонунун бүгүн эһиэхэ кырдаттыбыт. Күмү дьылбыт арый сымнаан, туман симэлийэн, арый хайдах эмэ ааскылыы халлаан курдук бу күннэргэ Дьокуускай куораты тутан хабан турар. Маныаха сандал ааскылааҥҥы күннэри көрсө бу Дьокуускай куорат иһигэр баар күөллэри биллэн турар дьон-сэргэ сынньалаҥар анаан оҥороллор туталлар хабаллар. Сандал ааскы лаан күннэри, күнүстэри түүннэри ыччат дьон бу хаҥкылыыр үтүө үгэстээх маныаха күөллэри бу анал анал эппиэттиир гына оҥороллор, ирдэбилэргэ эппиэттиир гына оҥороллор. Ол иһин бэлиэр Сайсары күөлүгэр бу ордук чуолаан устудьуон сөбүлээн сылдьар сиригэр хаҥкылыыр сири арыйбыттар, аана аһаҕас турар. Онон уоттаах-күөстээх бу күнүстэри түүннэри эһиги тиэҥҥитиннэ хаҥкылыаххытын сөп буолар. Сайсары күлүгэр каток үлэлээтэ. Россия аттах боксера WBA кур хаһаайына Дмитрий Бивол уочарттаах киирсэтигэр бу күннэргэ бэлэмнэнэ сылдьар. Манна кини бэлэмнэнэр лааҕырыгар биһиги биир дойдулаахпыт нэһиги булан көрүөххүтүн сөп. Саха Республикатын 11 төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия боксаҕа спорт маастара Петр Егоров күүс-көмө буола сылдьар Дмитрий Бивал кытта бу спарринг партнер быһыытынан рингэҕэ тэҥҥэ бу дьарыктанарыгар күүс-көмө буолар. Ааттаах боксер кытта дойдулаахпыт спарринг партнердуу сылдьарын дьон эргэ ордук биһири сэрги истибит. Онон итиһилэри уонна табыллыыны баҕарабыт. WhatsApp-ка эһиги конкурска анаан хоруйдаргытын ыытыҥ күүтэбит. Бэт сутурунан сөптөөх хоруйдары көрдөрүөхпүт. 8 9 14 279 22 диэн нүөмэргэ курьергытын күүтэбит. Билигин тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн биһиэхэ биир-биир оттон эмиэ бүгүҥҥү ыҥырыылаах ыалдьыттарбыт кэлэн хонуннарын, ханааларын этиэхтэрэ. Күндү көрөөччүлэрбит, үтүө тыллары тулаҕытыгар, биһиэхэ WhatsApp нүөмэрбитигэр бу хонуннары таһынан эҕэрдэлэри ыыталлар, олорго билигин биир-биир тохтоон ааһабын. Үтүө күнүнэн саҥа күн, эҕэрдэ тыахпытын баҕарабыт күндү дьүөгэбитин Колесова Анна Поликарповнаны күн сирин көрбүт бэлиэ күнүнэн эҕэрдэлиибит, өрөгөйдөөх үбүлүөйүнэн. Күн сирин кэрэтэ күндүтэ барыта эйиэхэ тиийиэхтин, Нам бастакы нүмердээх орто оскуолатын физика учуутала эҕэрдэни кытта дьүөгэлэрэ диэн илиилэрин баттыыллар. Онон Анна Поликарповна Колесова истэр буолларгын эйигин дьүөгэлэрин бүгүн биһи биэриибит нөҥүө үбүлүөйгүнэн, төрөөбүт күҥүнэн истинник эҕэрдэлииллэр, бары үтүөнү, кэрэни баҕараллар. Бу курдук эһиги эми илдьиттэргитин, суруктаргытын 8 94 279 22 62 диэн нөмерге ыытыаххытын, үллэстиэххитин сөп буолар. IT парк киинин компьютер дизайнерын кытта биһиги корреспондеммыт билистэ, биллэн турар, бу сайт, сыһыарыы оҥороллорун таһынан дьону кинилэр эмиэ үөрэтэллэр эбит. Уонна дьэ бу ураты дьарыктарын туһунан IT үлэһитин кытта кэпсэтиитин корреспондеммит кэлэр сюжетыгар билиһиннэрэр. Дьокуускайдааҕы национальнай гимназия 11 кылааһын үөрэнээччитэ Августина Семенова үөрэҕиттэн иллэҥ кэмигэр компьютернай дизайнынан дьарыктанар. Таптыыр дьыалатынан сэттис кылааһыттан саҕалаан интэриэһиргиир. Хас да сыл устата бу эйгэҕэ билиитин кэҥэтэн, саҥаны истэн, көрөн араас таһымнаах күрэхтэргэ ситиһиилээхтик кыттар. Кэнники кэмҥэ сөбүлүүр дьарыгын таһымын үрдэтинэн сакаастары ылан дохуот киллэринэр. Билигин туох оҥорожун дизайн бэйэбитигэр саҥа гейм студия оҥорон эрэбит. Онно разработка игр уонна бу презентация оҥорон саҕалаабытым, чтобы получить резидентство СБЕ Ореха. Манна, например, бу туохха телефоҥҥа бу телефон размера, онтон дальше буоллаҕына сплошной маннык дизайн барар. Вот. Онтон бу буоллаҕына хайдах көрүннээх буолара. Дальше бу манна сайтка оҥорбутум, адаптивка диэн буолар. Дизайн оҥорууга Августинаҕа нэдиэлэҕэ үс-түөрт араас таһымнаах сакаас киирэр. Улахан компаниялар сыһыарыы сайт оҥоттороллор, онну таһынан дьон бэйэлэригэр анаан презентация араас ойуулук сакаастыыр. IT парк киинигэр биир интэриэстээх аныгы технология өттүгэр сайдыылаахтар түмсэн дьону компьютери баһылыырга үөрэтэллэр. Бэйэм фриланска сылдьабын. Үлэ кэлэр, телефонунан эрийэллэр, онно тугу оҥоруохха наада: презентация, персонажи, приложение, дизайн, иллюстрация книги. Билигин учууталлыы сылдьабын. Мин улахан группалары үөрэтэбин. Онно Jordanнаах ыйын хаастаах дьоннор кэлээччилэр, үөрэтээччибин, онно сөбүлүүллэр аҕай. Ону скульптор бар биһиэхэ, ледяной скульптор. Ол кини 3D моделированиены баһылыан баҕарар. Манна ордук төрөппүттэр оҕолорун үөрэттэрэ аҕалаллар уонна саастаах дьон олох тэтимин кытта тэҥҥэ хардыылыыр сыалынан салайтаран аныгы технологияҕа үөрэнэ кэлэллэр. Ким эрэ дизайҥҥа үөрэнэр, ким эрэ сыһыарыы айарга, оттон сорох көннөрү компьютери хайдах туттарга үөрэнэр. Ну, в общем, учителей тут около 10 человек, учеников около 100. Обучаем мы по разным направлениям: веб-дизайн, веб-разработка, разработка игр, ну вот, такие направления. Аҕыйах хонуктааҕыта Global Game Jam диэн араас программалары айар дьон күрэҕэ буолан ааспыта. Бу манна IT парк командата 3D оонньууну кылгас кэм иһигэр оҥорон таҥан сүрэхтээбитэ. Бу кииҥҥэ үөрэнэр дьон нэдиэлэҕэ иккитэ дьарыктанар. Доруобуйаҕа буортулаах буолбатын туһугар биир дьарык балтараа чаастан уһаабат. Николай Петров, Андрей Лазарев, Катерина Азарова, Саҥа күн, Дьокуускай. Үҥкүүлүү сылдьар дьону көрөн эн эмиэ талааҥҥын киэҥ эйгэҕэ таһаарыаххын баҕараҕын. Ол эрэн ыллыыргын ордороҕун. Эн ырыа күрэҕэр кыттыаххын баҕараҕын эрээри, соҕотох ыллыыртан толлоҕун? Эн сулускун ырыа күрэҕэ сотору саҕаланар! Дуэтынан ыллыыр дьиэ кэргэттэри, доҕордуулары, дьүөгэлиилэри кыттарга ыҥырабыт. Ийээ, миигин НВК-ҕа көрдөрүөхтэрэ. Бу электроннай почтаҕа сайаапкаҕын ыыт. Эн сулускун дэтэр дьоллоох түгэни куоттарыма. Күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн Былатыан Ойуунускай аатынан Саха академическай театрыгар киэһэ 6 чаастан Саха Республикатын норуодунай суруйааччыта, Россия уонна Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитэ, бэйиэт Сэмэн Руфов төрөөбүтэ 95 сылыгар аналлаах «Күөн туттабын сахабынан» диэн ырыа хоһоон киэһэтэ тэриллиэҕэ. Киэһэ 6 чаастан Саха академическай театрыгар. Бу хайдах быһыылаахтык барыаҕай, кимнээх кыттыахтарай, ол туһунан уонна бу Сэмэн Руфовы кытта алтыһыы туһунан бүгүн биһиэхэ сарсыардааҥҥы кэпсэтиибитин билигин болҕойон сэргээн истиҥ. Поэт, прозаик, Саха Республикатын суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Афанасий Гуринов-Арчылан бүгүн ыалдьыттыыр. Үтүө буоллун. Саха Республикатын култуура уонна духовнай сайдыы министиэристибэтин идэтийбит искусство уонна духовнай сайдыы салаатын сүрүн исписэлииһэ Наталья Сергеева. Үтүө сарсыарданан. Ото бу долгутуулаах күммүт тиийэн кэллэ. Бүгүн Саха театрыгар Сэмэн Руфов 95 сылыгар аналлаах ырыа хоһоон киэһэтэ буолаары турар. Дьэ бу тэрээһин туһунан саҕалыахха. Баһаалыста, Наталья. Ырыа хоһоон киэһэтэ диэтибит. Хайдах быһыылаахтык барыа? Оттон Культура министерствота уонна Семен Руфов оҕолоро этиилэрин Семен Титович Руфов аатын өтүтиэххэ диэн этиибитин былырыын Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев ылынан кини дьаһала таххыбыта. Ол чэрчитинэн бүгүн бүгүҥҥү киэһэбит буолар. Киэһэ алта чаастан кыттыыны ылыахтара Галина Михайловна Кривошапка аатынан Государственная филармония хора, концертмейстер Артем Дедюкин, салайааччы Саха Республикатын үтүөлээх деятелэ Людмила Шумилова, Былатыан Ойунскай аатынан Саха театрын артыыстара, Туймаада государственный вокальный ансамбль, салайааччы Саха Республикатын үтүөлээх деятелэ Светлана Иванова, Сергей Зверев Кыл уола аатынан Национальнай үҥкүү театрын артыыстара уонна Кыл Саха төрүт дорҕоон салайааччы Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Анна Томская, Аграфена Макарова аатынан культура колледжын студеннара, ырыаһыттар Василий Иванов, Федор Унаров, культура колледжын студена Юрий Барабанскай уонна Семен Руфов биир дойдулаахтара Үһээ Бүлүүттэн Ситим эр дьонун вокальнай ансамбла уус-уран салайааччы Дмитрий Дьячковскай уонна Хоро Хоросу народнай театра режиссер Иван Касьянов туруорааччы режиссер Саха Республикатын үтүөлээх деятелэ Руслан Тарховскай киириитэ босхо. Онон түгэнин туһанан куорат олохтоохторун ыалдьыттарын бу тэрээһиҥҥэ көхтөөхтүк кыттыҥ диэн ыҥырабыт. Кэлиҥ, сылдьыҥ ыалдьыттаан. Олус үчүгэйдик, киһи алтаттан. Киириитэ көҥүл, онон күндү доҕоттор эһиги бу Хемен Рупапка анаммыт дьоро киэһэҕэ тэрээһиҥҥэ бүгүн Саха театрыгар киһи алтаҕа тиийэн көрүөххүтүн сөп буолар. Оттон Афанасий Гаврильевич, бу арчыланык эн буллар Хемен Рупапка туттан эми алтыһан турардааххын. Киини кыттыттан бу алтыспыт күннэрин туһунан кэпсээ сырдат бу баһаалыста. Сөп. Ото Хемен Титовичтиин биһиги алтыһыыбыт диэн туох буоллаҕа дии. Мин эмиэ куобах-куобах барахсан куттаныма миигиттэн диэн ыллаан туойан улааппыт киһи буоллаҕа. Онно олук туоҕа Хемен Титович туһунан өйдөбүлүм суох, ол гынан баран кини тыла, кини айымньыта миэхэ хайыйа ол хааспар киирэр. Онтон быһаччы бэйэтин кытта тетыһыычча 990 сыллар бүтүүлэригэр устудьуон кэммэр көрсөн турабын, туоҕу хоһооннорбун то көрдөрбүтүм. Онно тоуктаҕана бадьакай курдук көннөрүүлэри оҥорон биэрбитэ. Кып кыһыл оҥорон. Этэргэ барытын саппыта биир икки тыл хаалбыт. Туоҕу онтон кэлин мин туохха бу Кыым хаһыакка уонна Күрүлгэн сурунаалга ити үлэлиир кэммэр, редактор быһыытынан үлэлиир кэммэр уонтан тахса сыл устатыгар олус оттон ыкса уонна айымньылаахтык алтыспыппыт. Кэлин ото миигин били уолум Оппуонньа диэн оннук отто ааттыыр буолбута. Бүгүн миэхэ то олус долгутуулаах. Ол курдук туох сарсыардабын бу саҥа күммүн бу чааскыттан үүттээх чэй иһэммин хаҕалаатым. Бу маны Хемен Титович миэхэ уонтан тахса сыллааҕыта, 12 сыллааҕыта бу Арассыыйа ытык бэлиэ сирдэринэн Пушкин, Лермонтов ирдэринэн айаныттан ото өйдөбүнньүк быһыытынан аҕалан элэхтээбитэ. Оны бүгүн султаҕыр эти чакыттан. Ото туоҕа хылга то бу маннык ити Хемен Титовичка аналлаах бэлиэ күннэргэ бу чааскыттан ото чэйиэбит. Онто эмиэ ото дьикти кини ити Валерка соҕуруу дойдуга диэн айымньылаах. Аха онтон бу сырыытыгар кинини улахан уола Балыры Хеменевич арыаллаан илдьэһич. Ол эбэтэр буоллаҕына бу хырыыга хайыйа Хемен Титович соҕуруу дойдуга диэбит курдук олоннук отто хырыы буолар. Ол онно туох бу төрөппүт уонна оҕо иккардыгар сыһыан ол утум ити көстөр диэн ону тибэлиэтэ этэр. Ото холобура бу эн кинини олоххор аан бастаан көрөргөр ити хоһооннорун билиһиннэрдим диэтин. Аан бастаан холобура туох өйдөбүл үөскээбитэ? Кини хайдах холобура эйигин көрбүтэ дуу, тутта хапта сылдьара дуу холобура? Туох ол онно туоҕа мин били хоһоон хуруйан эрэр буоллаҕым. Дьэ кэмҥэ инньэ гынан чугай дьонум отто ол ону билэллэр. Аҕам кыра балта эдьиийим Бу Саха Республикатын үтүөлээх эмчитэ Александра Дмитриевна Гуринова диэн ол кини ыаллыы олорбуттара. Бу туох даачалара атын үрекка. Инньэ гынан ол кини ол кыһаллан мүһэллэн ол хоһооннорбун биэрбит этэ. Ону көрөн баран ыҥырдаҕа ди. Онно тиийэн. Ити журналлары бүгүн тутан киирдин, күрүлген. Манна бэлиэ нүөмэр бар буола. Бу бу ботта бу манна хемен тиитеби сити төрүччүтэ бар. Уонна бу таха бэлиэ. Бу бииримере. Ити туох кини 83 сааһыгар бу туохха бу Туймаадаҕа Ытык Күөл аттыгар бар бэйэтэ дабдый бэһэ диэн ааттыыр этэ. Ол онно ти тахсан олорор хаартыската. 83 саастаах киһити тахсар. Сурнал иннин киргеппит эбитте. Туохтаҕаны дьикти дьон һөҕө мактайат та көрөр уонна ол били сааһын эттэхпинэ. Онно би бу киһи бу Пушкин айымньыларын, Лермонтов айымньыларын, онтон даҕаны ити элбэх айымньылары өйүттэн бу маннык ааҕар этэ тиһэх күннэригэр диэн онно манна тайанныгын хыдьан кэпсээтахпына өҕөллөр. Оннук бу хақаға оннук дьон баар эбит туу диэн букатын төһөҕөр курдук ол оннук ылыналлар. Дьикти ол холобур буллаҕына туох ол айаныгар хыдьан ити Лермонтов Тарханыга тиийэллэр, тиийбиттэр. Онно тиийэн баран көрбүттэр оттон туох кырдьаҕас сол оҕонньор сылдьар. Ону дьэ букатын улаханнык биһирээн ылбыт. Дебет. Onun күндү көрөөчүлэр киэһэ 6 чаастан бүгүн Былатын Унскаятан Саха Күлүскэ театрыгар Хэмэн Титэби Суруппап 95 лыграналлаах ыры хоһоон киэһэтигэр эһиги тиийиҥ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Бүгүн кэлэҥҥэ тиһэттэн тэрээһин туһунан сиһилии кэпсээбиккитигэр онуттан Арчылан бу кинигэ талтыһы туһунан эмиэ кыратык ахтаһан ааспыккар махтанабын. Эһиэхэ махтал, эһиэхэ махтал. Күндү көрөөччүлэр онон киэһэ 6 чааска киириитэ көҥүл Саха театрыгар Хэмэн Титэби Суруппапка намы тэрээһиҥҥэ бүгүн тиийэн ылдьын көрүҥ ыалдьыттаан диэн ыҥырабыт. Билигин тохтобулга барабыт. Сонун салгыыбын. Уһук Илин региоҥҥа тыһыынча тэлгэһэ диэн федеральнай барыл көмөтүнэн быйыл киин куоракка уонна оройуоттарга барыта 61 общественнай миэстэлэри тупсарыахтара. Мантан хүрбэ биирэ Дьокуускайга былааннанар, онтон хаалбыта Алдан, Үөһээ Бүлүү, Үөһээ Дьааҥы, Горнай, Ленскэй, Нам, Нерюнгри, Мэҥэ Хаҥалас, Мииринэй, Өлүөхүмэ, Сунтаар, Таатта, Томпо, Чурапчы уонна Хаҥалас улуустарын 26 нэһилиэгэр тутууну ыытыахтара. Бэлиэтээн эттэххэ, федеральнай программаны Минвосток развития көҕүлээн олоххо киллэрбитэ. Ону Уһук Илин регионнары боломуочуйалаах бэрэссэдээтэлэ Юрий Трутнев 2023 сылга уһатарга быһаарыы ылбыта. Сайаапкалары сэтинньи ый бастакытыттан отутуһугар диэри хомуйбуттара. Саха сирин профсоюзтарын федерацията улуус аттыыптарын кытта көрсүһүүнү сөргүтүөҕэ. Ол чэрчитинэн бүгүн Чурапчы улууһугар Таатта, Уус Алдан, Амма профсоюзтарын кытта көрсүһүү оҥоруоҕа. Былаан быһыытынан көрсүһүүгэ кииннэммит балыыһа коллективэ, үөрэх судаарыстыбаннай тэрилтэлэрэ, агропромышленнай салаа үлэһиттэрэ, Чурапчытааҕы коммунальнай хаһаайыстыба, лесничество, Коркин аатынан спорт оскуола, физкультура уонна спорт института уонна ыччаты түмэннэр семинардары, үлэ кодексыгар уларыйыылары, ону таһынан үлэ сокуоннарыгар уонна социальнай партнерствоҕа олоҕуран үлэ биэрээччи уонна үлэһиттэр интэриэстэрин көҕүлүүр туһунан кэпсэтиэхтэрэ. Итиэннэ Чурапчы улууһун кытта профсоюз федерацията өр кэмнээх сөбүлэҥ баттаһыаҕа. Уус Алданнааҕы техникум Өлүөнэ өрүс холбоһуктаах пароходствотын кытта икки өрүттээх сөбүлэҥ түһэристэ. Ол эбэтэр техникум устудьуоттара уаалларын сүрүннүүр тэрилтэҕэ тиийэн практикаларын ааһыахтара. Итиэннэ инникитин Саха сирин биир бөдөҥ тэрилтэтигэр үлэҕэ киирэр кыах үөскүөҕэ. Онтон аһаҕас акционернай уопсастыба өттүттэн техникумҥа асчыт, сварщик, инженернэй тутуулары хонтуруоллуур дефектоскопист курдук идэлэргэ үөрэтэллэрин сэҥээрдилэр уонна кэллэктииби устудьуоттары кытта көрсөн санаа тастастылар. Үлэ боппуруоһун туһунан быһаардылар. Онон наһаа үчүгдүк кэпсээннэр сэҥээрии бөҕө ыллылар. Мин бэйэм эмиэ наһаа интэриэһиргээтим, сэҥээрдим диэхпин сөп. Оннук курдук бу практикабын уонна үөрэхпин бүтэрдэхпинэ уже үлэлиир сирбин чэ уже быһаарынан эрэбин диэхпин сөп. Повар, кондитер группаларбыт, сварщиктарбыт, дефектоскопистарбыт бу быйыл хаас киирэннэр Практика барыахтара уонна будущем трудоустройство гыныахтара. Онон бу биһиэхэ эмиэ икки бары өттүнэн табыгастаах. Саха киинэтин күннэрэ Монголияҕа ыытылла турар. Манна Тыгын Дархан киинэтин аан дойдуга таһаарар сыаллаах монголлуу тылынан тылбаастаан прокакка таһаардылар. Сантабын ахсынньы ыйтан саҕалаан Монголияҕа Тыгын Дархан, Мин үрдүбэт күн хаһан да киирбэт диэн киинэлэр көстө тураллар. Тылбааһын Амар Ю диэн Саха сиригэр олорор монгол оҥорбута, онтон нуучча нэһилиэнньэтигэр анаан Улан Баторга баар Русский дом киинэ театрыгар Любовь Борисова «Надо мной солнце не садится» диэн киинэтэ сүрэхтэннэ. Аан бастакытын Саха сирин гимнасткалара Россия чемпионатыгар кыттар чиэскэ тигистилэр. Зарина Борисова уонна Дарья Христофорова Уһук Илин регионнааҕы уокурук сүүмэрдии хамаандатыгар киирэн, дойду таһымнаах күрэххэ республикаларын чиэһин көмүскүөхтэрэ. Бу Саха сирин гимнастикаҕа оскуолатын сүдү ситиһиитэ буолар. Бу күннэргэ Соҕуруу Сахалиҥҥа Дальнай Восток чемпионата буолан ааста. Манна үс күн устата хамаанданнан уонна биирдиилээн күрэхтэр ыытылыннылар. Онно Зарина Борисова уонна Дарья Христофорова алтыс ахсыс миэстэни ылары ситиһэн сүүмэрдиир хамаандаҕа киирдилэр. Эдэр спортсменнар Ирина Виннер гимнастикаҕа киинигэр Москваҕа эрчиллэллэр. Бу чааска сонуммут итинник ситиһиилээх күнү баҕарабын. Көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, билигин эһиэхэ ыытар конкурспут түмүктэрин көрдөрүөхпүт. Эһиги де хураму буолуохтааххыт, тэпкө тайбыт эбиккит туоҕуох эбит ту. Аан бастаан билигин эһиэхэнан Саха национальнай көрдөрүүтүн компания редактордарын, ыытааччыларын оҕор нэлэҕэ хаарыскаларын көрдөрөбүт. Дэ, билигин де 1, 2, 3 хаарыска уларыйда. Та-да-дам, тахан кэллэ. Сөпкө, сөпкө хайаабыт эбиккит ту де. Бэҕэтин билбиккилин көрүҥ. Маны Николай Бестинов бар, Алена Антонова, Софья Наумова, Карина, мин барбын, Дьулус бар. Аны төттөрү туохпуту көрдөрүөххэ эрэ. Оҕордун Дэ. Уларыйбыттар эбит уларыйбатахтар эбит ту. Оҕордун хаарыскаларыттан. Дьэ. Миигин кыыс иин диэбиттэр этэ. Мин төрдүс нүмеринэн турабын. Быһанаах бороттон тутатына биллэр курдуга. Кырдык киһи олороро. Ону отой даҕаны телеграм-каналга ким даҕаны таайбатах этэ. Бэл ханнык эрэ барыйыак кыттыылааҕа Полина иһин диэбиттэр этэ. Дьэ хааллын. Онон сөпкө таайбыт эбиккит туох эбит ту хоруйдукутун WhatsApp-ка биһиги күүтэбит суруйаарыҥ. Нуучча билиилээх айынньыта уонна чинчийээччитэ Эдуард Васильевич Толь быйыл төрөөбүтэ 165 сыла. Чөркөөхтөөҕү мемориальнай музейга кини компаһа бар. Бу экспонат туһунан биһиэхэ билигин билиһиннэриэҕэ музей экскурсовода Оксана Жерготова. Дьонон Толь компаһын туһунан Чөркөөхтөөҕү түмэллэ кэпсиир. Эдуард Васильевич Толь компаһа биһиги музейбытыгар бу көрдөрүүгэ турар. Кини буоллаҕына 1885 сыллаахтан бу Дьааҥынан, Лаптевтар муораларынан, Муустаах океанынан уонна итиннэ сытар Новосибирскай арыыларынан, үрдээх элбэх арыынан айаннаабыт киһи буолар эбит. Хомойуох иһин 1900 сыллаахха тэрийбит экспедициятын түмүгэр 1902 сыллаахха бу экспедициятыгар төрдүө буоланнар сураҕа суох сүппүттэр. Ол да буоллар, кинилэр үлэлэрэ бу Россия наукатын академиятыгар сэттэ томунан тахсыбыт эбит. Ону таһынан 254 географическай саҥа аат киирбит эбит картаҕа. Бу компаһы Эдуард Толь Дьааҥыга сылдьар кэмигэр булчут киһиэхэ Куонаан Томскай диэн дьүкээгир киһитигэр бэлэхтээбит эбит. Онтон салгыы бу компас Куонаан уолугар тиксибит. Онтон 1970 сыллаахха Эдэр коммунист хаһыат редакциятын үлэһитэ Сивцев Николай Афанасьевич бу Дьокуускайдааҕы Емельян Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музейга бэлэхтээбит. Ол эбэтэр бу экспозиция кэмигэр холобура биһиэхэ уларсыы бэрээдэгинэн бу музейга кэлэн турар. Оны серге бу қара бу мас көстөрди. Аха. Бу қара суруктаах, бу қарабыл яхта лейера битсе. Ол битер бу Эдуард Толь илже сылжыбыт қарабылын бары билер отчалорго Анна Громова диэн саха сиригер ан бастакы урбанит саха жахтара жахтара бу яхтаны ылан холобура баһалаан жаһжыбыт үлэлэтэ. Ол онтугата биһиэхэ холобура бу эмиэ Ярославскай музейга 1916 сыллаахха экспонат быһыытынан киирбит эбит музейга. Биһиги эпиргер киллэбит, күнү көрәчләртін халыкта қамынан жарыктаны бу өрөспүлүкө үрдүнэн нэһилиэктэргэ бэл түмсүүлэр бааллар. Бу киһи доруобуйатыгар олус туһалаах дииллэр. Билигин салгы бу халыктаах дьонну кытта биһиги корреспондеммит көрүстэ уонна жарыктарын туһунан ыйытласты көрүөх. Төрүт аспын оннору таһырбын бэйэ. Күн аайы сиибин. Анна Троева сақалы үрүң аһы күн айы сиэрин ааһан өссө хаалыктаах хаамыннан утумнаахтык дьарыктанар. WhatsApp нөҥүө сибээстээх охсоот таһырдьастанар. Киһи хамсамматаҕына туга барыта ыалдьыан сөп диэн үгүстүк хамсанар биир сиргэ олорбот. Хаамар чааспыт уже буолбут. Дьэ, оҥостон барар буоллаабыт. Бу библиотека аттыгар бары мустаат, сэрээккэлээн эти-хааны уһугуннаран, дьарыктарын саҕалыыллар. Хаалыктаах хаамыы көннөрү хаамыыттан уратыта диэн, тобукка уонна тоноҕоско бэриллэр ноҕуруусканы кыччатар, киһи сүрэҕин уонна тыҥатын дьарыктыыр. Скандинавскай хаамыынан өр дьарыктаммыт киһи көнө быһыылаах-таһаалаах, тулуурдаах уонна тирэхтээх буолар. Илиитэ-таҕа ыалдьар дьоҥҥо бу саамай сөптөөх эмтиир дьарык. Хас биирдии бэйэтин көрүнэр, чөл олоххо тардыһар киһи бу курдук пал-халаах хаамыан сөп. Тулуна нэһилигин олохтоохторо бу курдук спорт норма жизни диэннэр тутуһаннар мэлдьи хаамаллар. Хас да кыраадыс тымныы буолун, туман буоллун, онон миһаныахпар бу курдук чөл олоҕу тутуһар биһиги видеолаахпытына киэн туттабытынна кинилэр ситиһиилэрэ манан эрэ бүппэт. Доруобуйа туһугар туруулаһар дьон Россия Федерациятын спортка министерствота тэрийэр «Спорт норма жизни» бырайыакка иккис Лөгөй нэһилиэгин ыччата Антон Троев сүбэлээн Саха сириттэн биир бастакынан кыттан ситиһии үрдүк чыпчаалын билбиттэрэ. Үгүс тэрээһиннэри кыайыыны-хотууну суруллубут суоруллубат дииллэринии уопсастыбаннай корреспондент улуус хаһыатыгар суруйан үйэтитэр. Онтон хаамарыттан дуоһуйууну уонна астыныыны ылар, олус сөбүлүүр буолан Галина Дегтярева хоһоон суруйбут. Төрөөбүт дойдум миэнэ үчүгэйиэн, тулабын аар айылҕам кэрэтэ, дууһабын сылаанньыта угуттуур, олох суолугар сирдиир, суол араас эндирдээх, суол түһүү, тахсыы, эриллэр, буруллар, үрдүк дабааны дабайа тахсыы барыта хаамыы олох суола. Тулуна нэһилиэгин олохтоохторо «Человек идущий» диэн хамаанданан күрэхтэһиигэ ситиһиилээхтик кыттыбыттар. Мобильнай сибээс нөҥүө уһун кэмҥэ хардыыны ааҕар. Аан дойду хоруона хамсыгын кэмигэр хаайтан олордохторуна, иммунитеты көтөҕөн, доруобуйаны тупсаран хаамарга үгүс дьон үөрэнэн, билигин хайа да тымныыттан куттаммакка хаамаллар. Манна элбэх киһи кыттар уонна нэһилиэнньэ араас таҥата кыттар эбит диэммит сөбүлээммит. Манна уже бу 221 сыл аттыны буон биһиттэн бу бастакы проектар кыттыбыппыт. Мин 65 беспе сылдьабын. Тус бэйэбэттэн күн аайы кыралаан хаалабын. Онча тыһынча курдугу. Онуттан доруобуйабан туһалаах дии саныыбын. Уонна бу түгэнинэн туһанаммын этиэм этэ. Кытаатан бу Всероссийскай хаамыы проекка кыттын. Доруобуйанан туһалаах буола. Хамаандаҕа түөрдүн алта киһи кыттыбытын астына кэпсииллэр. Сарсыарда алта чаастан киэһэ уон чааска диэри балачча ырааҕы хаампыттара. Бүтүн Россия үрдүнэн 275 хамаандаттан 34 миэстэҕэ тиксибиттэрэ саҥа саҕалааччыларга уонна кыра нэһилиэккэ үрдүк көрдөрүү буолар. Чөл олоҕу тутуһуоҕуҥ, спордунан дьарыктаныаҕын диэн саха дьонун барыларын ыҥыраллар. Чэгиэн буолуҥ! Дьулус Иванов, Петр Аргунов, Алексей Апросимов, Саҥа күн, Уус Алдан, Тулуна. Чэгиэн буолун, чөл буолун, ити курдук чөл олоҕу өрө тутан сарсыардатын киэһэтин күнүһүн эһиги спордун дьарыктанын диэбит, онута хаалыктаах хаамынан дьарыктар дьоҥҥо эргэҕэ бу куоргытыгар барыгытын биһириэмнээн туран эҕэрдэбин ыытабын. Билигин салгы биһиги тохтолго ороо толкайдар киллиэхпит. Уус Майа улууһун эбээн Эдьээн Эбэҥки национальнай нэһилиэгэр Хотугу многоборье диэн спорт көрүҥүнэн күүстээхтик дьарыктаналлар. Манна буоллар атабыллаах тренер Андрей Иванов үөрэтиитинэн ыччаттар үгүс ситиһиилээхтэр уонна инникигэ эрэллээхтэр. Эдьээн Эбэҥки национальнай нэһилиэгэр Хотугу многоборье дьарыгын туһунан билигин Аскалон Хэмэнэп кэлэр материалыгар кэпсиир. Эдьээн ыччатын сарсыардата оскуола спортивнай саалатыттан саҕаланар. Олохтоох оҕолор үөрэх быыһыгар бириэмэ буллулар эрэ хотугумна губоринан дьарыктаммытынан бараллар. Тренер Андрей Иванов билиэтииринэн хас биирдии оҕоҕо тус-туһунан метод анал сыһыан баар буоллаҕына, уопсай тыл булар түргэн уонна кыайыы өрөгөйө да үксүүр. Кини сүүрбэттэн тахса сыл бу спорт көрүҥүгэр үгүс ыччаты дьарыктаан кэллэ. Хотугумна Габурия бэйэтин иһигэр биэс салаалаах, олортон наарта үрдүнэн ойуу ордук дьон хараҕар хатанар буолуохтаах. Саамай сүрүнэ тугу сатыахха нааданый маны койорго? Отон манна дыхалка наада. Оса уһун тыын наада. Уһун тыын уонна үчүгэй физика наада. Физическая подготовка. Чо виде кура тохтур. Потому что всесторонне тохтур бу жаяр эбит нарта. Бу сүүрүктэр даҕаны, например, эти боксердар даҕаны, тустууктар даҕаны кэлэннэр нарталыылар. Эти эти уопсай объемҥа бартыар жаяр ол булана бу любой момент холора нартаны ойоллоро дигинен туһалаах диэмин этим. Онтон бу нартыны бары көрөн билэбит, онтон бу тугу? Бу барьер оҥорбутум бэйэм. Туохпутур быйыл. Онно буллана бу барьербын комбинированный диэмин оҥордум. Потому что бу хүрбэлээхтэн хагаланар. Например, мен хүрбэлээҕи дойдуру караголорго отуттаах, төрдөннөөх, биэһиннээх мен бу бир метр эди. Оны бир метр, например, уже эти уопсай базаны оҥорорго, например, меха туохха надо. Бу тройной прыжок ыстаналлар ди. Северный тройной прыжок. Ол онно ыстанарба мен базовайдарын бу манан таһарабын. Фаза полетулаатар. Вспомогательный тренажер диэххэ булла. Бир метр эдэ кыжык на олус үрдүк булла, онна кыахтаах киһи. Кыахтаах киһи. Аха. Мээнэ киһи Хас биирдии тренергэ дьарыктыыр оҕотун ситиһиитэ икки бүкүүрүү. Андрей Дмитриевич иитиллээччитэ Ярослав Трофимов 2019 сыллаахха 13 саастааҕар бу спорт көрүҥүгэр 620 наартаны кылгас кэрчик бириэмэ иһигэр ойон рекорд туруоран турар. Күн бүгүн кини республика хас да төгүллээх чөмпүйүөнэ уонна спорт маастара ааты сүгүн олорор. Дьэ, севернай многоборьеннан дьарыктаммытыҥ төһөр буолла? Икки 12 сыллаахтан дьарыктанан хаалаабытым. Онно бу билиҥҥи аалы дьарыктана сылдьабын. Онно өссө да будущем дьарыктаныам. Ортотунан төһөн артаны ойоҕунуй бу күрэхтэһиилэргэ? Ортотунан түс үс игин буолуо. Та өссө дьарыктаннахха өссө да элбэх астаныахха сөп буолуо. Эн бэлиэр республика маастара буолаҕын, спорт маастара. Онуттан спордунан дьарыктаныан баҕалаах оҕолор бу хотугу многоборьенан интириэһиргиир оҕолор эн көрөллөрө буолуо билигин. Туох диэн сүбэлэҥ этэй, туохтан хаҕалыахха сөбүй? Тон кыра хааскыттан диэххэ сөп да. Кыра хааскыттан баҕалаахтык турадара маннык северный многоборьенан дьарыктаныахха наада. Тон хайдара ба көрдөххө ыарахан баайы буолуо бастаан онтон иһин дьарыктанан киирэн хаалаатахха чэпчэки буолар. Үрдээх бэһиэлэй диэххэ сөп. Ото көрдөххө чэпчэки соҕустук ойор курдуккуччу, онтон ыстанан көрдөххө арый уустуктардаах оҕус буолааччы. Маны тугу эрэ иһин биир хатыахха наада буолуо дии. Тон техника тон хаамай туох ба техникаттан тутулуктаах буолла хайдах ыстанаргыттан. Эдьээн сириттэн төрүттээх Арассыыйа Эр санаа уордьанын кавалера, эдэр сааһыгар Чечня сэриитин толоонугар хорсуннук охтубут Александр Дмитриевич Иванов сырдык кэриэһигэр Хотугу многоборьеҕа өрөспүүбүлүкэ таһымнаах күрэхтэһиини Андрей Иванов үтүө үгэскэ кубулутан номнуо хаһыс да сылын көҕүлүү салайа сылдьар. Бииргэ төрөөбүт убайын аатынан күрэхтэһии үгүс спортсмеҥҥа төһүү күүс, сырдык саҕалааһын буолбута саарбаҕа суох. Күн-дьыл ааһар, ол да буоллар бу спорт көрүҥүгэр оҕолор интэриэстэрэ сүппэккэ күүһүрэн иһэрэ үөрдэр, диэн санаатын үллэстэр. Бу биһиэхэ өптөх спорт көрүҥэ дьааныбын. Бу биһи именно комплектациятыр, биһи туохпутугар, айылҕабытыгар хөптөөх. Оны бэйэлэрэ биле тергел генетический метоҕар бар баҕа оҕолорго. Онньагынан түргэнник ылыналлар оҕолор дьарыгы. Оны биле тергел күрэхтэһии бармын бэйэлэрин истэригэр. Олора эн баччаны ойоҕун бүгүн эн баччаны ойобун диэн уже билэллэр. Мотивация үскүр. Да, мотивация үскүр. Спорт саалатыгар киирбитчэ мин эмиэ наартынан уйуох санаам киирдэ уонна боруобалаан көрөргө сананным. Саҥа күннэн күнү даҕаттар. Аскалон Семенов, Александр Колодезников. Саҥа күн Уус Маайа. Үҥкүүлүү сылдьар дьону көрөн эн эмиэ талааҥҥын киэҥ эйгэҕэ таһаарыаххын баҕараҕын. Ол эрэн ыллыыргын ордороҕун. Эн ырыа күрэҕэр кыттыаххын баҕараҕын эрээри, соҕотох ыллыыртан толлоҕун? Эн сулускун ырыа күрэҕэ сотору саҕаланар! Дуэтынан ыллыыр дьиэ кэргэттэри, доҕордуулары, дьүөгэлиилэри кыттарга ыҥырабыт. Ийээ, миигин НВК-ҕа көрдөрүөхтэрэ. Бу электроннай почтаҕа сайаапкаҕын ыыт. Эн сулускун дэтэр дьоллоох түгэни куоттарыма. Күндү көрөөччүлэр, Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж быйыл бу Дьокуускай куоракка бу күннэргэ 100 сыллаах үбүлүөйүн чэрчитинэн тэрээһиннэр буола тураллар уонна күн асын олунньу 17 күнүгэр Юрий Алексеевич Гагарин аатынан бу түһүлгэҕэ айылгы ырыа үҥкүү народнай коллектив тэриллибитэ 30 сылын бэлиэтии улахан эҕэрдэ кэнсиэр буолаары турар. Бу туһунан билигин салгыы биһиги кэпсэтиэхпит. Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж айылгы ырыа үҥкүү народнай коллектив тэриллибитэ 30 сылын бэлиэтиир дьоро түһүлгэтигэр олунньу 17 күнүгэр киэһэ 5 чаастан Дьокуускай куоратын Юрий Гагарин аатынан культура уонна искусство киинигэр ыҥырар. Кыттыыны ылыахтара араас сылларга бүтэрбит салайааччылар, выпускниктар, айылгы аана ыччакка аһаҕас норуот ырыата-тойуга дуорайар күнүгэр ыҥырыылаах ыалдьыт буолан кэлиҥ, сылдьыҥ, ыалдьыттааҥ! Айылгы ырыа үҥкүү ансаамбылын билиҥҥитин, уруккутун, сыалын-соругун уонна буолар турар тэрээһин туһунан бүгүн биһиэхэ кэпсии-ипси ыҥырыылаах ыалдьыттар бааллар. Айылгы ырыа үҥкүү ансаамбылын уус-уран салайааччыта Валерий Томскай, Николай Чернышевскай аатынан Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж уһуйааччыта Сахаяна Варламова уонна Гаврил Чиряев аатынан Бүлүүтээҕи бастакы нүмердээх оскуола учуутала, хореограф Дьулустаан Афанасьев. Үтүө сарсыардана. Үтүө сарсыардана. Нөтөр эпиппитин курдук бу күннэргэ Бүлүүтээҕи профессиональнай педагогическай колледж күннэрэ буола турулар Дьокуускайга. Онон сыаллаах уруктаах эһиги кэлэн үлэлии-хамсыы түбүгүрэ сылдьаҕыт. Онон ол түбүк быһыгар бүгүн биһи студиябытыгар кэлэн бу тэрээһиҥҥэ туһунан да кэпсээр олороҕут. 17 чыгылаҕа буолар диэтибит. Айылгы ырыа үҥкүү народнай бу дьэ коллектив туһунан араһыттан халыйааччы историяттан кыратык билиһиннэрэн 30 сыл устатыттан механик үгүс элбэх выпускник те выпускник таҕыстаҕа Онтон айылгы народный коллектива 1992 жыллаахха тэриллибитэ. Оччолорго буолунан Сахалаата диэн ди. Сахалаата диэн отделение бар этэ. Ол иһин тэриллибитэ. Именно саха культуратын үөрэтэр, саха тылын усталарын иитэн таһаарар үөрэтэр салааҕа ол иһинэн бастыгынан тэриллибитэ. Ол курдук улахан туохпутун вклады киллэрбит бу ансамбла арыллыытыгар Ульяна Федоровна Кондакова, Евдокия Степановна Сергина Жиркова уонна Валентина Михайловна Шадрина. Олор үлэлээннэр оччолорго туох диэти экспедициянан ди дьарыктаммыттара бу былыргы өтөхтөрү кэрийэн хаастаах дьоннору кэрийэннэр били урукку тыллары фольклор өттүн онон хайдыбыттара. Оны биир тохтиэххэ сөп. Оттон ол ити халаяччылар олой олук бэйэлэрин үлэлэринэн ити опыттарынан да ити саха норуота сайдарыгар отой төһүү күс буолбут эти ансамбл тэриллибитэ. Номно быйыл бу 30 сылбытын бэлиэтиибит. Билиҥҥи туругунан ансамблбытыгар биһиэхэ хеттуонтан тахса оҕо студион араас салаалартан баҕалаах, бэйэтин талаанын сайыннарыан баҕалаах студионнар кэлэн дьарыктаналлар. Онтон коллективпыт тутаһылтан сылай тупсан иһэр, халаяччылар элбээн иһэбит. Быйыл номно 5 буоламмыт бу үлэлии хамсыы сылдьабыт. Оннуттан бу олунньу 17 күнүгэр Юрий Гагарин аатынан культура уонна искусство киинигэр 30 сыллаах дьөйүбүлүйдээх кэнсиэрпитин тэрийээри, долгуя, ыалдьыттарбытын күүтэбит. Таҥаска сапка тотой мааны ди. Бу манна эмиэ туспа анал Анал инне эмиэ дьоннордоохпут, анал штаттар бааллар. Оны үлэлииллэр онно үчүгэй. Оттон аныгы үйэ тугунан батыһан иһэбит. Хаалса тааппыт диэ курдук. Үчүгэй эскиз бутин барытын оҥорон биэрэр киһилээхпит, табаарыспыт. Екатерина Рудольфовна диэн манна Дьокуускайга олорор, ол киниэхэ барытын эскиз тутабыт. Оны ол кини эскиһинэн барытын тигэ хатыыбыт. Дьэ, хореограф Дьулустан Афанасьев санаатын аңатын истиэх. Мин бу айылгы выпускнига буолабын. Педколледжка 19 сыллаах киирбитим, хүбби үҥкүү бүтэрбитим. Ол кэннэ үҥкүүгэ үҥкүүнү батыһан хореограф Бүлүүтээҕи бастакы нүмердээх Челяй оскуолатынан айылгы филиалын салайааччытынан үлэлиижабын. Ол эрэ буолбакка бу педколледжка эмиэ хореографын үлэлиижабын. Дьонон ити итилээччиттэн билигин кэлэн хореограф таһымыгар үрдээн филиалы халыйар дэребикин ди. Оскуола оҕолоругар филиалын салайар, онно биһиэхэ бии кэлэн үлэлиир. Миэхэ күүс көмө буолар. От ити устата биллэн турар араас кэмнэргэ үөрэнэн ааспыт сүтүнэн эмиэ киирэн туттарга хаптарга үөрэнэн аастахтара буолла. Араһатын бу күн астын тирээһингэ бары кэлэллэри болу. Урукку биле хастаптар игинде. Ити хайдах бол быһылаттык барыга. Онтон урукку пустар бары кэлэн кыттыхтара, ол курдук кимити Торотоевпут. Гавриил Гаврилович, Гаврил Григорьевич Торотоев, биһи выпускник. Сахайта Мойтуханова, Синильга, бары Бүлүүтээҕи педколледж. Саха выпускниктара. Выпускниктара. Билигин республика биллэр көстөр дьон. Да. Республика биллэр көстөр дьоннор. Оннук. Онон долгуйар күүтэр буоллах кетти. Оноттон холобура бу маннык билиҥҥи кэм устудьуоннара хайдах быһыылаахтык дьарыктана сылдьаллар, историяны холобур төһө билэллэри. Манна урут холобура оскуола кэмигэр дьарыктана сылдьыбыт оҕолор ити устудьуону тиэннэр киирэллэр ду куруһуокка битэр отой били нулевой базаттан хаалыыллар ду. Инне хайдах? Арааһынай буолар сеп. Хылайы күн айы набордуубут. Онно ол кэлбит оҕолортон сыымайдаан ылабыт. Ото билиҥҥи туругунан уолаттары бараларын хомуйабыт, сразу лааһабыт, набордаабаппыт, кыргыттары дьэ хайыыбыт. Уол кэмчи. Киһи талара уох диye. Да. Уол кэмчи. Ото че болана училище бутер, колледж бутер болана 2-3 сылаты ди. Проф техникум хомуспута биеха. Ол иһин үөрүүбүт элбэх, онно уол баа кэлэн дьэ ол уолаттаргытары үлэлэһэбит. Ото учутал буолар бағалаах оҕобут аҕайахти уол үттүгэр, оны физкультурное отделение атаммат уолаттара, ол иһин буоллаана школьное отделение уолаттара үксэ сылдьаллар, онно ол билигин техникум холбоһон үчүгэйдик ол уолаттар сылдьаллар. Ото бу коллектив биллэн турар бу колледж иһинен эрэ буолбакка, араас таһымнаах конкурстарга кыттаргыт буолду. Бар туора инники хоруктар ыаллар үден тустарынан кырадык быһыдахта. Дьэ, оннук тиэҥҥэ буоллаҕына, оттон 2010 сыллаахха республика бүтүннүү аатырар хореографтар күрэхтэрэ буолар. Икки Якутия бис буола дии. Онно гран-при аатын ылбыппыт. 2019 сылга лучший творческий коллектив Грани Алмаз диэн культура министерство туттарар тугун анал тугун аатын ылбыппыт. Окудутта бу пандемия наһаа мэһэйдээтэ. 2020, 2021 туохтарга ичинэ халахан ситиһиибит суохта буоллар. Олоруу булаабыта дии. Ол хаддара кыратык атахтаан ылбыта. Ичикки сылга, оттон булырыын бу сайын. Булырыын сайын 2021 кыллаахха этэҥҥэ комиссия иннигэр народный ааппытын эбии дальше көмүскээбиппит. Аны короче, туохпут народный ааппытын буолана 3 сыл буола буола көмүскүү болдубут. Хаҥа дэбидинэн. Олох, то үчүгэй в темпе баран иһип болла. Оннук болла. Киһи биспэт. Билигин холор Тахамын тута сылдьар. Да. Хүрбэккиэ колос көмүскээп боллахпытына уже хүрбе сылга уже көмүскүүбүт. Онто тебе уже бара турар кычытне. Дебет мактал, онон бүгүн келен бу чуй баатык терехинги туһунан кэпсээби китер, онон күндү көрөстөр күн астын Юрий Алексеевич Гагарин атынан культура унан искусство киинигер киэһэ хас частан? 5 частан. Айылгы бу ырыын күү народный коллективе Үбүлүйдээх 30 сылын бэлиэтиир араас сыла выпускниктар ырыа дьоро киэһэлэрэ тэриллэн ыытыллыаҕа, ону тиийэн көрүөххүтүн сөп буолар Юрий Алексеевич Гагарин аатынан аныгы култуура уонна искусство киинигэр. Күндү көрөөччүлэр, манан олох саҥа күн биэриибитин түмүктүүбүт. Сэргээн көрбүккүтүгэр махтал. Бүгүн киэһэ олох үөһүгэр биэриигэ өссө мин эһигини кытта көрсүөҕүм. Ситиһиилээх, айымньылаах үлэ күнүн.